Ani diakä la video. Kä bi jɛn ciɛ tëë video mi bä play kɛ nhiam bä kul bä ruac kɔɔr. Ma thiec wa thi̱n kɛ nhiam ɛ ko̱r dan tuɔɔk kä Jɔŋley. Wuɔr in te kä Jɔŋley ɛ ɣöö ɛ guur wuɔr ɛ kɔn kiɛ jiäk ɛ kɔn kiɛ took the cause of war guaak ɛ kɔn kiɛ jiäk ɛ kɔn. Kani biak mal, this is my political analysis. Lunu cɛ ral go̱r go̱r päl piny kä go̱r liɛm mi gɔaa. Tɛ bä yɛ wul wä moc kɛ ŋa̱t in bä yɛ wä moc kɛ, bä yɛ moc kɛ mi bia liŋ jɔw nan bia liŋ a jɔw wut mi cual iŋu, wut mi cual Joseph Majiɛk Gany Thɔt. Kä wä kä wec nan cual Khartoum ruac ithin video mɔ cil dɔŋ kɛn i̱ ŋuan jɛk ko thilɛ biɛ wä duŋ ŋuan. So ɛn video mɔ biɛ liŋ ba play bä kulɛ bä ruac i̱ yɔ ba analysis bä ku nyɔk mat kɔɔrɛ nyɔk. Ani liɛpɛ jɛ. Ci na ma liɛpɛ ci ram kɛn ben ben ci na. Dee lɛ dhɔma wä na walu. Ɛn gaat. Ma la ruacɛ. Ani liɛŋɛ jɛ. Liɛŋɛ jɛ. Bä kulɛ ben ba analysis ti kulɛ ben nyɔk mak tini nyɔk. Raan cäŋ li̱w mi li̱w kä Abdu. Lam na wun yɛ. Kuɔɛ. Tɛ puɔ̱ny ni thuŋ thuŋ mi tɔt. Cɛ tɛ kä te nhɔkɛ. Kä tɛk mɔ go̱o̱r yɛ wä. Bä ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p inan go̱o̱rɛ kiɛ mi dee leni jɛ. An go̱o̱r nan ci ko̱r tɛn lɔkä. Ɛ tɛn raan mi di̱t mi gui̱dan kam nhial kɔn wä. Ɛ jɛn lɛ yɛ mal ni diaal ya ko̱r tɛn. Kan kam gua̱n ni kiɛn bä. Lutɛ ni ɣöö cäŋ ci bi li cop kä Jubɛ. Cikɛ duɔ̱ɔ̱r, cikɛ duɔ̱ɔ̱r lɛt. Tɛm mi dee ku lar kɛ yɛn gaa lɔkä. Por cäl. Ɛ tëë duun cia kuäär go̱o̱r. Dee ku thiec ni yɛ. Ku lɔw. Te lɛt kɛ ni dhɛmɛ ni dhɛmɛ ni Meri. Kä kɛ mɛ te piny. Ca dɔr ku lɛt. Kɛ dhubat kɛ kaw na dɔr. Ɛ dan kɛ kä lɔw. Jɛ la tɛmɛ thilɛ la lar ɣöö ɛ cɛ mi yi̱i̱ luɔk wä dɔr. Ɛ jɛn thuk ni bar gun ŋuan. Gɔrɔ bi yɛn ciɛ kɔ ba liŋ ni jɛ ŋuan. Cɛ ram kɛ thɔn ni. Rɛy bɛ dan. Kɛ kuɔth gual ɛ jɛn ɛ mɛ kuäär. Ɛ wulɔkä. Cu nuɔr diaal kɛ wä cuɔ̱ŋ yɔwdɛ. Kɛ thi̱n ni jiääk. Wä gat kuɔth ŋäc gua̱a̱n di thi̱n. Mi cɛ dee wä ni rɔ ja̱a̱ŋ cu nuɔr ɛ gaak. Cuɛ rɛ ma cie man ni nuɔr. Thia̱kɛ bi lit wundɛ. Ɛ thɛm mi di̱i̱t kä nuɔrä. Kɛ nɛy ti ci lui̱i̱ kä ŋä tɔ. Wä wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱r. Bad guy ɛ lɔaa. Ɛn ɛ yi̱k ɛ tuɔɔk dhämɛ ni thia̱k ɛmɛ kä yɛ. Ɛ ci yɛn ɛ kun lo̱k. Ɛ nhɔk yɛn ɛ wur kɛl mi cal ɛ riäm ɛ car mi thilɛ mɛ lɛt kä yɛ. Ɛ yɛ lar mɛ. Ko̱r ma cɛ duɔ̱r biɛ tɛk kɛ cu Riek Machar. A duɔ̱r kun biɛ ni na lat ni mi wa Riek Machar dɔ̱ŋ cok ɔ mi kilɛ. Kä yɛn mi la wiekɛ kä kum ni Riek Machar kä thil mi la ji̱ ku thi̱n. Ram mi dee kul ni te duɔ̱ɔ̱rä derɛ jɛ ram mi la cuɔ̱ŋ kɛ jɔwdɛ kiɛ ram mi la gaak kɛ jɛ. You know. Thil ni jɛ. Share the video mɛ very important. Very important kɔ bi yɛn share kɔ bi ni diaal jɛ. Ŋäc la lät ji̱ ram nan ɛ cɛ kɛl kɛ ji̱ in cuŋ kɔrɛ. Wun nɛmɛ thil ram ŋäc jɛ wä bɛ cop thöl kiɛ cɛ bä cop thöl. Ji̱ wut nan cɔal ɛ gatdä cɔal ɛ Thɔr Gaŋ. Yɛn wut tɔ̱ liɛɛr kɛ dhɔ bar ɛ kuec cuk ciɛn. Ruac lat yɛ cɛ lɔa. Thil Riek Machar mi dee nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Dee ni ben ni rat dee diɛn. Lɔk ka lar ci dee mɛr kua̱r kä Junub. A yɛ lar mɛ a jɛn bi wee mi jɔn tëë mɛ a ni lar kɛ dɔk cɛ dee ni nal cɛ dee ni ji̱ tiɛɛk kɛnɛ ji̱ kuec ciëër. Dɔk ca lar kɛn in ɣöö bi̱i̱ mɛ te Riek Machar. Ca dee mɛ kɛn lɔk thia̱a̱ŋ mɛ cɛ jiɛɛn dee ju dee la ji̱ Nathɛr kɛn ji̱ Pangak. Ca dee kɛn dɔɔr in lɔk lɔk. Ɛn in la kɛ dɔk cɛ bi jɔɔc la gua̱a̱r in ready. Ɛn ɛ ruac mi ci dɔk la kɛ bi̱i̱ mɛ dee ka̱n ji̱ Nathɛr kɛ ji̱ Pangak. Mi tëëkɛ cieny mi tuɔɔk ni wä rɔ baŋ kuɔr ka. Thɔl puɔl ma käp ɛ ji̱ ŋut dee mɛ dee tha̱a̱ŋ ŋut nɛ. Tha̱a̱ŋ ŋut nɛ nɛn dɔ̱ŋ kä kɛ jamat. Thɔl ɛ kuɔr dɔ̱ŋ lɔw. Bi yɛ la wä li̱w kɛ duŋ raadɛ diɛn. Ka cɛ ŋuar. Ɛn mɛ nɛn mɛ paŋä kɛ yiëë. Mi wä na thɔr duëlɛ, thun duëlɛ, ɛŋän wur ŋɔ. Thuk duëlɛ a kɛ läŋ ka kuɛ balɔ. Lakin kuɛ wä yɛ wä ti cɛm thil ɛ rul. Kɛ rul kɔn kɔn wä daŋ wan. A jɛ la kɛ pa̱a̱r la wɛ liŋ rul diɛ na ŋa wä pa yɛn ni biɛ ŋa yɛ ran dhɔar ni mëëdan. Lɔ. Cia dɔr cia gɔ̱a̱r cia rɔ kui̱ ɣöö dee lan dee na kum. Di a wä luŋ ni ko̱r bi dueer mɛ jɛ wä kä Thɔr Gaŋ kɛnɛ wun yalɛ Wutɔl yɛ. Ɛ nyan ni yɛ ko̱r. Ɛ te dee Riek Machar mɔ wa wä luɔ̱ny yɛ ci mɛ bi ja̱a̱ŋ lar ɣöö jɛ luɔ̱ny mɔ. Bia wä cuɔ̱ŋ. Bi ko̱r kɛ cuɔ̱ŋ. Ko̱r thil yɛ a dɔk dɔ̱diɛn ci a dɔk dun ɔ ca nuɔ̱ɔ̱r inä a dɔk dun ɔ Riek Machar jɛ te raar. Mɔ Machar ni jɛ Riek Machar mi jiääk kärɛ nɛn ɔ dee la lemu. Wee mɔ jɔk kɔr jäpɛ mɛ dan ni thuɔ̱k ɛlɔ wee jäpɛ ni. Mɛ yi jäpɛ yɛ ben ni. Cuɛ ŋu lɛ. Kärɛ muɔ̱ɔ̱n ni wi̱cdɛ. Ma gatdä ma rɔ Thɔr Gaŋ kä gatdä. Kulɛ ji̱n lueŋ wä di kum. Yɛn Wutɔl yɛ kɛ dhuba tum ja̱ kɛl. Ko̱r mɛ ɛ lɛ tɛr kui̱ mɛ kä nuɔrä. Ɛ jɛ ya lɛ tɛr kui̱ mi ɛ wä bi kuɔr da Riek Machar. Riek Machar ma jɛ pil. Ɛŋa ni lat yɛ kɛ yɛ jɔk wä kɛ Kiir. Mi bi wul tuɔk mi walɛ cä raan ɛ warɛ. Ci jɛ Riek Machar ni nyan yɛ. Yɛ rɔ ciɛ tiɛn mɔ cɛ wä thuɔ̱k ni yɛ ni ka bi duel ni Kiir ciɛ kɛ. Cɛ luk jɔak tuurɛ lɔ kä ŋun cu li̱w ci jiök. Kɛ gat wun diɛn. Dɔ̱a̱r bi ja̱ kɔr wun ɔ cɛ bi ja̱ kɔr wun kɛ ɣöö ca wee ca ni ko̱r Riek Machar dee di mi yɛ ko̱r Riek Machar. Mi cia lɛ ɣöö ciɛ ko̱r Riek Machar lɛ tɛ̈ dɔ̱a̱r mi dee nyɔk ni mi dee ja̱ kɛɛl kɛ yɛ. cal yɛn kɛ wi̱i̱ ɛ kumɛ Riek Machar ci mi a ji̱ thi̱n. Ka ram mi dee ni ni bur kaŋ ŋuth kɛ ni Riek Machar jiɛn ni rɛy lɔkä. Lɔ wä ŋu go̱r bia rɔ thɔl rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dee yɛ lo̱ŋ ni ko̱r. Cia go̱r bia nuɔ̱ɔ̱ri bo̱th. Kä mëë ca lar wun yɛ ɛ wun ɛ dee tiööd a bɛ ben kä tiööd bum ni nuɔ̱ɔ̱ri ben ɛ kɛn cäŋ. Ko̱r mi ta̱a̱ wä pan gak guɛc ɛ kɛn cäŋ yɛn ɛ yi käny. Ti diaal lat i̱ thilɛ mi dee mɛ wuɔ̱ny thi̱n nɔɔkɛ. A ɣöö lar jɛ ɣöö yɛn ca bi ɣöö ca ɣöö cɛ kɛ thi̱n ɛ gua̱a̱dɛ. Mi te mi ba bi ca lil, ba bi ca lil. Ɛ mi ɣöö lar jɛ ɣöö ɛ ram mi tëë ko̱r ɛ gat mɛ ca. Ɛ päl jɛ rɔɔdun yɛn ɛ luaŋ ko̱r kä meri nyoŋ ni lueel guurä. Mi la ciek wen guɔ ɛ nööŋ nööŋ nɛy mi la tɔ̱ ɛ dɔɔr wen guɔ ciek wä lɔkä. Lɔw. Lɔw ɛ lëŋu mi lɛl ɛ rɔɔdun ɛnɛ mi cia go̱r jɛ na go̱r. Ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal jiɛn ɛ teti ɛ lo̱c yi lɔc jɛ kɛɛl nyɔa yɛ mi nyaa yɛ kɛ ɣöö mi wiaa wä ka̱m Riek Machar wa Riek Machar wi̱n cia kɔn nyuɔl ɛ lo̱c rikä. Kɛ ɣöö Riek Machar ɛ lat jiɛn ɛmɛ ca bi no̱o̱ŋ yɛ bɛ bi te rɛydun. Jɛ ɣöö bi wä kä Jubɛ kä jɛ bi wä kä jɛ ci bi lo̱c raar. Ci yɛn ɛ ŋäc. Pa yɛn ɛ ba luny, yɛn ɛ ba ka̱m yɛ bɛ bä raar. Ɛ bɛ bä ruac yɛ kɛ ɛn ba cia thi̱n ɔ. Kä mi ca bä ka̱m yɛ mi bi wä ni ji̱n Jubɛ bi wä pɛn ci bi bä raar. Ci lɛŋ wä lɛn. A cɛ Riek Machar mi ŋäc mi leny gaat ɔ. Mi bun a kɛ ruac Riek Machar i̱ ciaŋ ɔ. Wun mi thil luaŋ. Niɛn ti ciɛ kɛ nɛn i̱ wä kä nɛ kä jɛ. Ca dhɔl ɛ bä kä gak. Mɛ yɛn i̱ kɔn a kuëë pa̱a̱m wul. Kä dee wä lar kɛ thok dee wä ruac kɛ rɛy wi̱c ɛ dee lo̱o̱c yɛ. Nɔɔni bɛ ruac wi̱c a mi lar nɛ kɛ wi̱c a kuɔr pa̱a̱m wul ma cɛ lɛ. Mɛ ka yɛ wi̱c a thiec ji̱ Jubɛ. Kä ni nɛ ruac ɔ ca lar Riek Machar kä Jubɛ mi tëë kä thiec ji̱. Kɛ wi̱c a lat wä bi na nyi thilɛ mal kiɛ mɛ go̱rɛ. Pa̱a̱m wul go̱r mal. Ɛ jɛn ni bɛl. Cɛ wä lɛ na wuni alɛ garɛ thok yɛn mɛ kɛ dɔk. Kɛnɛ kuɔ̱ŋ. Kuɔ̱ŋ da̱ŋ. Jɛn cɛ wä lat kuɔ̱ŋ da̱ŋ lo̱k jɛ ko̱r tɛ̈r rɛy lɔɔk kä ciöt wundɛ. Kua wuni alɛ pa̱a̱m wul pa̱a̱m wul mɛ thil ma ni ɛ yuar yɛ. Gat lɔ. Kä nɔn cɛ lar kuɔn nɔn. Cɛ kuan wä derɛ tɛɛr wä a cɛ kuan gölä. Cɛ ko̱r go̱r rɛy lɔɔk mɛ tɛɛr. Ni ŋa̱c wä wä na wä pek na wä pek cɛ duun. Kä mɔ jɛ ta̱a̱ ko̱r ko̱r ci kɔn kuat luŋ. Ni mɛ ca kɛn thɔl kɛ ki̱ dɔ̱diɛn mu. Ciɛ kɛn nɛ wä ni wä malɛ mɛ ca nak ruɔ̱ɔ̱c mac. Kɛ wä malɛ gɔaa. Lɔ wä nɛ bia mi̱er kɔn yomɛ ca rɔ wä thuk ni yomɛ. Kä bä rin di̱t kɔn ka̱m kɛ rin kun. Cɛ thil kɛ mac yomɛ ca ni pal ka thil kɛ rɛydiɛn. Ɛmɛ dee lar wä nɛ bia kur thil rin yomɛ ca. Ɛ jɛn ko̱r mi cia dee dɛr kɛ ciöt Riɛk Macar. Ko̱r lo̱k ɛ jɛ dee na. Gat kɔn jɛ li̱w, gat nɔ kɔn li̱w. Ɛŋu yom ca gat kɛ tɔw kɛ gat mi yam mi liɛn kɛ community. Nɛmɛ gat i̱ cäŋ gat wä ba yio̱w i̱ jɛ kɛ Jubɛ. Kä yom ca mi yimɛ gua̱a̱r. Ɛ ŋu lɛl gua̱a̱r kiɛ yɛn ŋuɔ̱r lɛl mɛ cia mɛ liɛŋ wani kiɛ thilɛ ga̱a̱r. Ka ci la lɛt yɛn ŋuɔ̱r yɛ te la kɔn guur ci la wa ŋuɔ̱r lɛ lɔ nɛnɛ yakɛ. Ci rɔ tɔ̱ kɔw. Wut tɔ̱ŋ liɛl. Yɛn a thɔɔr gaŋ. Wun a ko̱r mi jɛ tɛ̈r kɛ puɔ̱ny, jɛ tɛ̈r kɛ puɔ̱nydun. Thilɛ wä ko̱r biɛl mi dee wä nɛn wä ni yɛ. Thilɛ wä la puɔ̱r bɛl in tëë kä ci mɔ dueny kä ci mɔ cɔɔr. Cɔɔr ni cɔɔr ma purɛ. Bidio dɛ ciɛ bidio ma bär. Nyɔk ni tin ni waŋ a lɔ jɛ. Wä ci lɔ kut ni nyɔk tëë kɛ puɔ̱ny la diɛn. Ŋun mi te kuɔr mi ba jiɛn ŋuɔ̱n mi ba kiɛ kä ji̱nu bi kuɔr lɛ lɔ. Mi ciɛ tuɔɔk. Kä yɛn ŋun lɔ ciɛ la nuɔrä. Dee jiöt yɛ bidio ni mɔ a jɛ wä kä kɛn gaat ni ti tɛ̈r kɛ ko̱o̱r. Ŋun lo̱k yɛ kɛn a jɛ luɔc yɛ kɛn. Ba jakä ɣɔw kɛ pɛk kä nɔnɔ. Kɛ guam mɔ bidio wä cia liŋɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci min la bidio. Dee cɛ ruac mi di̱i̱t go̱o̱r luɔ̱ŋ. Go̱o̱r ruac mi tɔt mi run wä pa̱a̱r kɛ na. Bec ta̱a̱dɛ. Bä my political analysis bä jɛ lat. Kɔr kä bidio nɛ mɛ bä ruac thi̱n. Ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn nation. Kɔn nation dɔl kɛ cak kä Junub Sudan ala ni ti ŋuan alɔŋ. Lun ɣöö leny kɔn ni ja̱a̱ŋ ŋuan. Kɛ kui̱ ko̱r naan lɛ rɔ kä Jɔŋlei mi ca tok lo̱w nueer ɛ different kɛ ko̱r naan mi ca tɛɛr kä Nasir ɛ gaa Nasir. This is different. It is totally different. Kä yɛ muɔc dit mi tɔt, ba lɛl kɛ gua̱a̱th tɔt, kä cɛ bi ciek mi tɔt lɛl ni gua̱a̱th mi tɔt lɔŋ. So, Ba jɛ kap cuɔ̱ŋ nɔnɔ, ba jɛ kap cuɔ̱ŋ nɔnɔ. Jɔw nan a wa thi̱n, jɔw ko̱r in tɛɛr kä Jɔŋley. Ko̱r in nan tɛɛr kä Jɔŋley, jɛn jɔw wa thi̱n, ciɛ video ciɛ liŋ. Kä wut cɔl Joseph Majiɛk Gai. So let me know. Mi ci ŋa̱t, mi ci ma̱a̱c, mi cɛ lɛt a gɔaa, di yun thok lɛ bä, ŋot dee lɛt a gɔaa. What is your comment? Kɔn wär, yɛ lat nɛ mɛ jɔw mɛ ba lat yɛ. Dɔ̱ŋ bɛ gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t dɔ̱ŋ bä te dim dim kɛ ma̱a̱c. Mi wa wi̱i̱ lat kɛ thok dɔ̱ŋ bɛ gɔaa. Ruacɛ wa thi̱n a ko̱r tɛ̈r ɛ Jɔŋley. Ruacɛ nan cia liŋ kä gua̱n nan Joseph Majiɛk Gai ɛ jɛn gua̱a̱r. Dee yɛn nɛn ram kɛl ti social media bi lun mi activist. At any time I can post five post, dee kɛ post kiɛ six time dee ŋuak dee kɛ post. But in ko̱r tɛ̈r ɛ Jɔŋley tëë mi gɛ i̱ thɛ. I won't put my analysis. Ba jɔw rɔ la̱th thi̱n. Kɛ kɔn wär gɔaa ni wä banɛ ruac. Ɛn wä mi riɛk wä tuɔɔk yɔ banɛ lät kulɛ wä guic. Mɛn ci wä gɔaa thi̱n mi ci wä jiäk thi̱n. Mɛn la̱rä yɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ tëëkɛ dääk kɛ ko̱r ɛnan ɛ tɛɛr kɛ Nathir. Why? Ca la̱t yɛ Majiɛk Gai ɣöö yɔ lɔw pi̱c ko̱r cia tɛɛr kä Jɔŋley. A ko̱r mi lun ɣöö ɛn ko̱r mɔ ko̱r mi gɔaa kɛ kɔn. Mi lun tɛth lɔ nyuɔ̱ɔ̱ri jɛ. But mɛn ci na wi̱c na bi gɛy. Ko wuɔr nan tɛɛr a thɔŋ mi. Wuɔr tɛm has no clear political agenda. The war nan tɛɛr kɛ Jɔŋley thilɛ clear political agenda, and then it will lead a lot of destruction against human being. Kanɛ nɛn bä tuɔɔk ɣöö bä muɔ̱ny na kasara baŋ bi ko̱r päk ba. Ko̱r nan tɛɛr kɛ Jɔŋley ca declare ɛ jɔrɔl wun cuali, cuali di jɔrɔl mi. Mi cuali Thɔr Gaŋ. Thɔr Gaŋ cɛ declare ko̱r mi tɛn ni wä ya Riek Machar yiɛn. Ko ci kɛn declare ba Riek Machar wä ca yiɛn Riek Machar luɔ̱ny kɛ. This war has no particular agenda. There's no objective. A ko̱r bi wä bä riar baŋ, bɛ ni ŋuan näk bä riar baŋ, kä bɛ rɛy lɔ bɛ destruct for no reason. Mi jiök yɛ ko̱r mɛ tekɛ dääk kɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ Nathir. Dääk dee ni di. Ko̱r ɛ tɛɛr kɛ Nathir, a ko̱r mi tɛɛr ni jɛ ɣöö ka Nathir cɛŋ ɛ jiäk wut cual Majur Dak. Majur Dak ni 2013, mi lun ɣöö kɛ diecdɛ, mac kɛ nɛy ti kɔn la caap kä dhoom amäni kɛn. Kä wi̱c käp käp bi kuan cam baŋ ca yio̱w yor piny. Cɛŋ na jiɛk ci dhol wä mac pɔl pul inan, ci pul te wi̱c ya̱r a diw na mac thi̱n. Bikɛ dhol wä näk. Ba rɛy ka̱n kɛn bikɛ buɔy na naŋ kɛ buɔ̱m. Ɛ nyɔk mi tëë nɛy jiɛɛn ro̱l buuni kul jiɛɛn nɛy la wä kɛ rɛy ciɛ Nyanthol kiɛ wi̱i̱ rɛy ciɛ Läŋ jäl i̱ kuaku. Ba kuaku ka̱n ba ji̱ näk. Bikɛ lɛ jiɛɛn nyɔk, bikɛ wä rɛy cieŋ yɔl, bikɛ wä kual ji̱ tɔɔr. Bikɛ lɛ wä rɛy cieŋ, bikɛ lɛ wä ja̱l, mi tëë ni ram mi a jɛ wi̱i̱ luaak ba, mi a jɛ kä go̱r kual kɛ ŋuak bikɛ raan näk. So war mɛ te thi̱n 2013. So mɛn ni ka Nathir kɛn pa̱nykiɛn cikɛ kɛc ɣöö nɛmɛ ciaŋ mi jiääk, ci ciaŋ mi dee na cieŋ kɛ cieŋ. According to what? According to Ram Makar, kɛ ɣöö wa ji̱ Nathir cikɛ nɛy ti ŋuan näk kɛ ja̱a̱ŋ, ku kɛn lɛ col jɛ go̱r nu ba wä nath ba ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ jɛn ko̱r ɛ tɛɛr Nathir. Ko̱r ɛ tɛɛr Nathir tekɛ different ko̱r ɛ tɛɛr Gunit rɛy lɔɔkä. Liɛŋɛ gɔaa. Nɛmɛ cɛ rual go̱r. Go̱r ɣöö ba la lɔc nath agɔaa. Agɔaa, agɔaa, agɔaa. Ko̱m guic yɛn wut ɛmɛ. Ni nɔŋ wä la ba ba ka ka̱a̱k ni. Ram nɔŋ nɔŋ yɛ ka̱a̱k ni nhɔk. Cä ben kɛ thuuni lunu. Cä rɛ ruac duel Kuɔth kiɛ ruac politics. Cɛ mi la lar yɛ raan human being. So you need to be careful. Bi liŋ a gɔaa. Ɛn cual wut cuali Thɔɔr. Thɔɔr Gaŋ. Ɣöö ji̱n puɔ̱nydu kiɛ gaa lɔɔk diaal ni cuali yɛ. Ko̱r nan ya tuɔk kɛ ko̱r mi gɔaa. Ɛ vision mi gɔaa lɔ̱ŋ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r, but the problem is cia tuɔk kɛ jiäk. Why? Cia tuɔk kɛ jiäk cia lar ɛ ko̱r Riɛk Macar ba Riɛk Macar luny. Ɛ ko̱r mɔ ɣöö ba Riɛk Macar luny ɛmɔ ci Riɛk Macar ɛ gaak. Cɛ gaak kä Jubɛ. Cɛ gaak kä Jubɛ ko̱ŋ ko̱r mɔ kɛn na jiök tɛɛr ko̱r. Kä Riɛk Macar tëë rɛy luɔk. Mi luŋ cɛ go̱r dee ko̱r nyɔk tëë nyɔk. Riɛk Macar cɛ wul mi cɔal i̱ Kuɔt Da̱a̱ŋ jiök ɣöö ko̱r mɔ lo̱k jɛ. Dee ŋuɔ̱n ɔ na dee wä guɔ̱ɔ̱r ŋa, dee wä guɔ̱ɔ̱r ŋa, dee wä guɔ̱ɔ̱r wut cɔal i̱ ŋa̱t ɛn. Wut ka wäär mɛ dɔ̱ŋ dee wä guɔ̱ɔ̱r i̱. Par Kuɔl kɛ jɔw a lat ɛn kɛ ɣöö jɛn yɛ ko̱r go̱o̱r. Mɛn kualɛ lat yɛ yɛn ka lɔ̱k ni tɛɛr ko̱r liɛŋɛ nɛmɛ. Bia wä liŋ täämɛ ko̱r ti yɛn kɛ network bia liŋ yɛn täämɛ. Cia dik ko̱r mɛ dik lier jiɛk. Ko̱r mɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ ko̱r mi dee lɔc Nuɔ̱ɔ̱ri tɛth kä dee ni kɔn man. Lar nɛ jɛ ɛn ko̱r mɛ tɛ̈r nɛ jɛ ɣöö banɛ regime change banɛ lɛ. Ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱r bɛ tekɛ run ni mɛ cuk kumɛ yakä kɛ Junub Sudan. Ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ni kɛ 2011 ni mɛ ca ni kum than 2005 yakä Nuɔ̱ɔ̱r thil Nuɔ̱ɔ̱r power. Ɣöö ni mëë ci kumɛ cop kɛ Nuɔ̱ɔ̱r pa̱nykɛn ca kɛ humiliate, ca kɛ mat rɛy state ni kä kɛn kɛ nɛy ti ŋuan te population ni di̱i̱t. Tekɛ raay ɣöö dee tekɛ te state ni kɛn ni Lɔw pa̱nykɛn tekɛ te state ni da̱a̱r. Ɛ Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r pa̱ny math ɛ bɛ two state. Kɛ ɣöö lo̱k Nuɔ̱ɔ̱r bɛ ti bäl bɛ thil duel gɔɔr bɛ thil mi cual infrastructure. Duel gɔɔr kɛ car kɛ ŋu development. Ca go̱o̱r ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ moc kɛ baŋ ɣöö dee moc state ni kiɛn ca kɔn cuɔt rɛy now. Mi guic state ni kɔn kä Junub Sudan ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn state tɔt ba lɛ la state tɔt kɛ nɛy tɔt te thi̱n. Pa̱nykiɛn lun ɣöö te ka̱n in ti muɔ̱ny muɔ̱ny wec kɛl mi tɔt in la lɛ la ka̱n kä lɔ kä ja̱a̱ŋ bikɛ ju te yio̱w bi gaatkiɛn gɔaa. Kɛn yio̱w Junub Sudan diaal cam kɛ ja̱a̱ŋ. Ca Nuɔ̱ɔ̱ri moc dhulum. Ɛn ji̱n wut i̱ cuali Thɔɔr Gaŋ. Ɣöö ji̱n change ko̱r mɔ. The political objective of the war, you must change it right now. Otherwise ko̱r bia tɛɛr yɛn yɛlɔ. Kä you must suffer more. Ɛn ɣöö yɛn bia suffer. Kɛ ɣöö ko̱r mi te yɛn ɛ Riɛk Macar luɔ̱nykɛ kä Riɛk Macar täämɛ jɛn cia liŋ gua̱n di̱t kä video na. Cɛ lar puɔ̱ny nɛn ɣöö ɛn lo̱k jɛ ko̱r mɔ cɛ lar kuɔtdan. Cɛ kuäär ɛn dɔk cɛ cɔl cɛ jiök ɛn ko̱r mɔ cieŋ ɛnɔ. Ko̱r ɛ tɛɛr ɛmɔ ɛn ka̱n lar tëë ko̱r mi tɛɛr. Ɣöö yɛn ka lɔk ɛn tɛɛr ko̱r kɛ name of Riɛk Macar ɛ wrong. Cän I'm not agree about it. Kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kä kɔn Junubin kä go̱o̱r kɔn i̱ change wi̱c kɔn wut ɛmɛ ni mɛ tɛɛr ko̱r 2013. Thilɛ mal ɛ ma thany ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɔr gat dee diak gat ro̱th gat kuɔth ni thilɛ mal mɛ ma thany. Nikɛ 2013 thilɛ kumɛ mi cɛ mi support ta̱a̱ raar mänɛ wala am riabɔ. Am clear riabɔ. Ko aram kɛlɛ kɛlɛ jɔrɔl. Go̱o̱r ni ideology mi gɔaa, political ideology mi nuɔ̱ɔ̱r naŋ nhiam mi dik bik te power kɛ jɛ. So ŋa̱cɛ jɛ yɛn i̱ diaal tɛɛr ko̱r i̱ run kɛn gɔ̱a̱r kiɛ cia gɔ̱a̱r lo̱k raan wä bɛ lan ɛmɛ jiääk ba la̱r yɛ yɛn ka lɔ ko̱r cia tɛɛr kɛ name of Riɛk Macar. It's not right. Ɛ jɛn pay lar wani. So yɛn lɔ ka lɔɔkä kuɛ yɛ blame ji̱n wut cual Gaŋ, Thɔr Gaŋ. Mëë dan mi go̱o̱r yɛn ko̱r yɛn lɔ bia nyieny kɛ kum kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cam kɛ kɔn jiäk. Thil kɔn duel gɔ̱r thil kɔn ca̱r. Di ji̱ Nathɛr cɔl ji̱ ji̱ Pan Gak cɔl kä ji̱ IO di kɛ jiök kɛ kɔn banɛ yiëth kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thil wut kɛl mi dee pal la Kuɔth wut yual thil kɛ kɛl mi adi. That's right. Ci ji̱ Pan Gak dee lar mëë cia nɛ pal ko̱r. Kä ci ji̱ Nathɛr dee lar mëë cia nɛ pal ko̱r. 'Cause this is a clear political agenda. Ɣöö kɔn pa̱ny kɔn ca wut kɛl wut jäŋä cɛ na dee ya wi̱c. Cam ja̱a̱ŋ wec kä wec ɛ wecdan kä kɔn can ɛ kum ni mi go̱o̱r mëëdan. Di na go̱o̱r nɛy ti ji̱ IO kä Nasir cɛ thok col diɛ cɔl diɛ jiök kɔn ji̱ IO banɛ ko̱r tɛth. Banɛ ko̱r tɛth wut jäŋä ni mɛ ba wec wi̱i̱ kuaŋ kɛ wec ɛ wecdan. So min banɛ lɛl kɔn Nuäär gua̱n ni kɔn da̱ŋ ŋuan diaal. Banɛ ko̱r tɛth banɛ regime change kɛ kɔn Nuäär ŋuan kɔn. This is a clear political agenda to propose the war. And then the regime change will go. It might motivate a lot of people, especially män ɛ ɣɔ̱kiɛn. Ɣɔn Salva Kiir kumɛ dee fail, ɣɔ̱ kɔn man rɔɔdan, man kumɛ ni juɔc raar, kɛ ɣöö thil mi jɛ kɔn thi̱n Nuɔ̱ɔ̱ri cuucni kɔn kä nak kɔn i̱ ciaŋ. Ca kɔn isolate kä kumɛ. Ala ɣöö kumɛ na ruac kɛ jɛ ɛ elders of Dinka. Ca Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ go̱r thi̱n. Ma thiec ɛmɔ dee nhɔk ji̱ Pangak, dee nhɔk ji̱ Nathir, dee nhɔk ji̱ Bentiu. Ɛ ɣöö kɔn ŋu jak kɔn jak kɔn ɣöö ya̱a̱k kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n Thɔr Gaŋ, yɛn gaat Lɔɔkä, right now, cia mäni political agenda. Cia kɛ mixing. Jɔɔc bä lat yɛ yɛn Lɔw, cär mi yɛ ku yɛ Lɔw ɣɔn rɔw mi go̱r ni buɔ̱mdun mi bum yɛn. Ɣöö dee yɛn ko̱r luäŋ. Kä lar yɛn go̱r yɛn ba Riɛk Macar ba luɔ̱ny. So nɔmɔ mi nyuɔth jɛ bä te a lot of consequences. So which mean that ba gui̱ny ni jɛ yɛn Lɔw ko̱ŋ gaat yɛn tɛm lat yɛn ɛ ɣöö kɔn Lɔw tɛ̈r ɛ ko̱r. Kä yɛ Lɔw kä rɔɔdun dee yɛn yiëth Junub kɛɛliw. Bia cop wi̱c Jubä. A thil ni Nuäärä kɔ̱kiɛn thi̱n. An ni ji̱n Gaŋ, ji̱n Thɔr Gaŋ liŋä. Video ma jak ji̱n Thɔr Gaŋ. Bi luäk idea. Ji̱n cuɛ lar ko̱r mɛ tɛ̈rɛ ko̱r Riɛk Macar thi̱n ji̱n. Riɛk Macar cɛ lar right now, cɛ lar kuɔdaŋ, cɛ lar bokdiɛn kɛn dɔk. Ɣöö ko̱r mɛ ciɛ ko̱r ɣän ka lar nyiec na. A thiaŋ ni ɣöö dee na wä kä Par Kuɔl. Ko̱r ɛ tɛ̈r ɛmɔ ciɛ ko̱r. Cɛ lar ruac ɛmɔ. Ɛ jɛn cia liŋ video nan ca lar wändi. Cɛ bokdiɛn jiök kɛn dɔk ɛ ko̱r mɔ ciɛ nɔ. Man dɔ̱diɛn mi thiec yɛn gaat Lɔɔk ɣöö te Riɛk Macar kä thiec ji̱n. Ɛ riɛkdun kärɔ̱ kiɛ riɛk Nuääri diaal? Kiɛ riɛk Junub kɛɛliw? Ɛ nɛ riɛk Junub kɛɛliw. Nɛ riɛk kɔn nhɔak freedom. Te go̱o̱r good government dee ben. Man dɔ̱diɛn ɛ nyɔk ba riɛkdan kɔn Nuäär kɔn tuac ni kɔn kɔn Nuäär. Kɔn kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ŋäc kɛn ɛ ɣöö gɔaa nɛy kɔn tekɛ buɔ̱m ti tekɛ buɔ̱m ti dee kɛ correct kɛ Nuääri. So which mean that riɛk Riɛk Macar ɛ riɛkdan kɔn diaal. Nhɔakä ko̱r ya tuɔk dee ko̱r tuɔk, but the agenda, the way how to create the political agenda is wrong. It will not gonna bring all the Nuer people together to join the war and remove the current government. Ɣöö cɛ Nuäär diaal jɛ kɔ mat kɛɛl, a bikɛ no̱o̱ŋ kɛɛl, a bikɛ lɔcdiɛn jek kɛɛl, a lun ɣöö dee ko̱r tɛr kɛɛl, dee kumɛ te thäp kɛ kar raar dee juɔc raar. Yɛn gaat Lɔɔk ciɛ declare ɛ ko̱run kä rɔɔdun, ala yɛn pa̱nykun. Kän yɛn ruac kɛ ji̱ a yo̱o̱n te kä Pangak, kä Ayod, kä Nasir, kän yɛn rɔ yɔ̱ɔ̱t kä la ji̱ a yo̱o̱n. Kä Bentiu. Täm ni yuat mac tɔk kä Bentiu ni kɛ ni di lo̱k nɔ ciaŋ ɛ jiäŋ wän ci kɛn wä i̱ ko̱r wä raar kɛ ja̱a̱ŋ. So this is the bad political objective that min cia declare wä yiëë ma. Dee lar ji̱n Thɔr Gaŋ mi ji̱ la jɔrɔl in di̱t ni jɛn rɛy Lɔɔk ka IO. Di nɛ bu ji̱ IO ko jɛn kum wä kɛl la nɛ Riɛk Macar kä Nasir di thok col yɔt kä. Di nɛ tek kä Pangak di kɛ yɔt kä. Di nɛ tek kä Bentiu di yɔt kä. Cia tuɔk gɔaa IO yiëë kum kum. That's good. But the problem, cia wä nyɔk Nuɛɛr nyɔk ɛn ɣöö ca Riɛk Macar ca yiɛn. Wä yɛn lat ɣöö cär mi cie ya Riɛk Macar yiɛn wal wä ni Riɛk Macar. So mi bia ŋa̱c, mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa kamɛ yɛ. This is my political analysis. Min guɛcɛn. Cɛ rual go̱o̱r. Cɛ kuëth go̱o̱r. Puɔ̱nydɛ Riɛk Macar jɛn cia nɛn ɛ ŋi̱nyɔ cɛ lar ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ kuɔt da̱ŋ jiök kɛ bokdiɛn jiök ɣöö ko̱r mɔ ci ciɛ lar ɣän ciɛ ko̱r. Riɛk Macar cɛ lar a iŋa ku Jubɛ mɔ tëë dhɔr ko̱r mɔ yiɛ ko̱r. Dee ŋuɔ̱n ni na wä wut ɣal Par Kuɔl ko̱n cieŋ ko̱r go̱o̱r. Ka̱n ɛ nɛn riɛk ɛ dɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö mi bi tuɔɔk täämɛ cia ku lɛl ji̱n yɛn gaat lɔɔk ti yiëth ba Riɛk Macar luɔ̱ny kä Riɛk Macar ciɛ ko̱rä. Min bi tuɔɔk right now Riɛk Macar bä rɔ luɔ̱ŋ ɛ mi luɛl ɛ rɔɔdɛ. One thing mi wä rɔ luɔ̱ŋ mi luɛl ɛ rɔɔdɛ ba luɔ̱ny. Bɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ lo̱k kum bɛ wä ciɛ ko̱r, this is not my war. Ka̱n nɛ kɛ ɣöö cɛ lat right now jɛn ma thiec cia liŋ wändi. Ba woc mi wa wä luny. Puɔ̱nydɛ bɛ yɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö yɛn pa̱nykun ko̱r cieŋ ɛ go̱r. Nɛmɛ lat kumɛ ɛn puɔ̱nydɛ. Lun ɣöö kumɛ ka̱n woc thi̱n bä loc thi̱n. In 2 day ba Riɛk Macar ba luny kä ba ka̱m ba̱a̱ydɛ mi la tëë thi̱n kɛ ɣöö jɛ la go̱r ɛm. Bia wä nikä kä yɛn wä yɛn Jubɛ bi ni diaal kä yio̱w li̱w ba. Ba Riɛk Macar luny ba luɔ̱ny yɛ bɛ bɛ ruac kɛ yɛ kiɛ yɛ lɔw mɛ wä yɛn Jubɛ bɛ bɛ nyuur nhiamdun kɛ ɣöö jɛn ɛ Riɛk Macar thil mi a lënä luɔc ɛ jɔk. Ci ko̱r pak ba. Ɛ ɣöö kɔn Nuääri. A kɔn duɔ̱ɔ̱r a lɛl emotional kɛ car mi ciɛk. Ji̱n thɔɔr gaŋ mi ji̱n jɛ ram ji̱n tuɔɔk yɛ car i̱ jiäk. So kɔn wun ca wuɔr wuɔr ya gɔr. Ɛn wuɔr mi te advantage mi te kɛ good cause la ŋa̱cɛ jɛ ɣöö bɛ wä ni kɛ. Ɣöö ji̱n thɔɔr gaŋ mi ji̱n kut ko̱r ti kɛ liɛɛr ɔ. Ti kɛ duer kɛ ɣöö di ɛ lar ɣöö puɔ̱nyni i̱ bi ko̱r tɛɛr rɛy lɔɔk ala lɔa tɛɛr ko̱r ala lɔa puɔ̱nyni ci ko̱r tɛɛr la IO kɛ jɔw ɣɔn liŋ nɛy. Mi tɛɛr ko̱r la IO. Bi nɛy kɔn tekɛ Nasir jɔrɔl tekɛ Nasir. Wä Nuääri diaal bikɛ jɔɔr kä bia run wä liŋ bia ma yɔɔr kɛl yɛn diaal. Ɛ yɔm mi kua yɛ wä luɔk thi̱n ɛ caap kɛ ɣöö jɛn caŋ ni Nuääri jiäk. That's the good cause nɔmɔ. Ka̱n ɛ nɛn täämɛ. Ɣän ni consequence kɛ bik ŋuan inɛ. Riɛk Macar mi wa ku yɛn wä yɛn wä Jubɛ wä nɛ Riɛk Macar ba luɔny yɛ. Ki nɛ ŋuan li̱w ca gaat näk ki destruction mi di̱i̱t tuɔɔk. Ɛŋu bi tuɔɔk? Rɛy lɔɔk. Bɛ thil trust. Bi kumɛ nan la kumɛ Jɔŋley min ci yɛ moc kɛ pɛpɛ. Mi kui̱ yɛ lɔw. Min da̱a̱n kuany kɛ gaatkun cia ruecni diɔ̱ɔ̱k te right now kä ni Jɔŋley mɔ kä ni mi ruec thi̱n yɛ lɔw. Ɛ kui̱ kɛ ŋa̱c yɛ tëë ko̱r mi tuɔɔk go̱r ni yɛn pa̱nykun. Bia rɔ ka̱p piny cäŋ nyieny na cia bi nyieny na cɛ mëë riɛk ɛ di̱t dan tuɔɔk kä Nasir gaat Nasir mi nyieny kä ni̱n ben thi̱n. Ko̱r wa tɛɛr nyaŋ kä ni̱n ben thi̱n gaat bal ɛ dee ben guic na kui̱ yiëë kui̱ na ji̱ tɔ̱ɔ̱r. So nɔmɔ te ji̱ Nasir kɛ jiäk luaac mi di̱i̱t. Ɛ wä guɛc kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dee ku luäk. But mi te yɛn kɛ objective mi jäl kɛ yɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn ba car ku lat te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ca yɛ dee jiɔk ŋu bä yɛn ko̱o̱r. Kɛn gaat Nasir mɛ tɛɛr ko̱o̱r kälɛ na cɔl. Nɛ puɔ̱nynɛ nɛ gaat Nasir ka tieny nyɛ liɛth puɔ̱nynɛ na Nasir kɛn ni ciɛ lɛm ka̱n kɛ cɔl bia tɛɛr ko̱o̱r. Cikɛ rɔ dhiök kä ko̱o̱r yɛn kɛn tɛɛr ca bi kum joc ko̱o̱r caŋ kɛ jiɛk. Jɛn jiök yɛ ko̱o̱r Nasir kɛ ko̱o̱r Jɔŋley yɛ different, a different political agenda. So yɛn pa̱nykun ji̱n thɔr gaŋ la̱rɛ ɣöö ko̱r mɛ kɔn ji̱ IO banɛ regime change banɛ dɛ. That's fine. But kɛ jɔw ruac i̱ jɛ ci jɔɔc bä nyɔɔth jɛ ɣöö jɛn. Ji̱ ram mi lunɔ ti wi̱c pi̱c ki̱n gɔ̱a̱r ko lat diɛ pi̱c ko̱r a kɔn lɔ wä bo̱r cäär ŋu ti kɔn cik lät ti kɔ. It will cost to you very worse. Puɔ̱nyɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok bɛ carkun kɔn ta̱pkɛ bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ bä la. Bɛ duel wal ɔ kɔr kɔn bɛ kɛ gäk bɛ ren ŋa̱l la bä rɛy lɔ bi raan wä Jubɛ bi wä Nairobi bikɛ ga̱a̱k. This is a lot of destruction is coming. Ɛn mi la̱r yɛ a ram kɛl kä political activities ti kɔn la̱r rɛy Junub Sudan. Ɛn ram kɛl very important. Lo̱k ni wä Jubɛ dee lɛt. Gat diaal lät ɛ mëëdan mi ku yɛn Gordon Boy mi lɛn rɔ̱ ŋa̱n diaal tɔ. Lät ni politic kɛɛl. But I failed to go because cieŋ Nuɔ̱ɔ̱ri bi kɔk. Ɛ ram kɛl a cuŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ni cia. But mi tëë mi lat kɛ jiäk mi ci sän mɛk dee na jiök ni mi tëë. This is my political analysis and to advise my people. Ɛn ko̱r nan tɛɛr rɛy lɔɔkä, ko̱r nan tɛɛr rɛy lɔɔkä. A tɛɛr kɛ la regime change. Yɛn ji̱ IO ti thi̱n cua lar i̱ kɔn ji̱ IO la lɔw ti tɛɛr ko̱r la lɔw. Lar jɛ kɔn ji̱ IO la kumɛ mi lun ɣöö bia ji̱ kumɛ ti kɔn tekä Nasir. Bia kɛ cɔl. Kɛ ɣöö yɛn ilät yɛn kɛɛl wut cɔal i̱ Oyet. Riɛk Macar cɛ lar Oyet cikɛ mät ruac ilät ɛmɔ jɛn thilɛ idea thi̱n. So kän yɛn nɛn wanɛ ko̱r bɛ kul wä nikä. Ɛn i̱ yɛn ɛ nyuɔɔrɛ ɛ nyɔk. But cɛ ku thun duth rupä duɔ̱ɔ̱r mi yɛ jiɛ ko̱r yɛ tuɔɔk ɛ ruɔ̱din. Ko̱ mi liɛr ɣöö gua̱a̱th jɔk cɛ ku thun jiääk ɣän i̱ ciɛny agenda ciɛny jɛ. Ruac ciɛ muɔɔrukun kä kɔn Nuäär kɛ Junub Sudan kɛ ciɛny Nuäär ɛ ko̱r tɛɛr rɛl regime change. Cua ko̱r tɛɛr rɛl nɛmɔ Riek Machar mi wen ko̱r tɛɛr rɛl nɛmɔ Riek Machar thar ram mi mac dee yɔk wec gua̱a̱r raar in. Päär ɣöö kɛn ji̱ Pangak kɛ ji̱ Nathɛr ɛn täämɛ mi tɛɛr yɛn ko̱r cikɛ rɔ dee mi cuak rɔ rɛc mi ka̱n agenda mi gua̱a̱ mi ka̱n lɛ. I̱ ko̱ ya Nuäär näk ko̱ cäŋ ɛ nak Nuäär kä Nathɛr. Lun ɣöö yɛn lɔ pua̱nykun ciɛ tuac dee yɛn min kä yɛn min thi̱n. Ca kä näk kɛ näk kɛ naan ɛ ja̱ŋ. Ca lɔcdɛ ŋi̱eec mɛn ɛ näk ɛ lɔcdɛ ɛ päl ɛ lɔcdɛ. Mɛn nak na Pangak nɛy ti thieek ɛ yɛ kän yɛn kɛ luɔk ca kä näk ni jiäk. An walɛ mi ci wi̱cdun ben cia ko̱r ben declare jiäk i̱ tëë Riek Machar mi go̱o̱r nɛy luɔ̱nyɛ. Kä jiök Riek Machar yɛ ko̱r mi yɛ ko̱r ŋuɔ̱n ɛ wiaa kä pa̱r puɔl. Ɛŋu cia lɛl cia Riek Machar nööŋ riɛk mɛ bi tuɔɔk Riek Machar right now two thing. Mi yɛn wä kuc ɛ pic ɛ pic ɛ pic ɛ pic bia wä Jubɛ Riek Machar buɔ̱ny ca wä luɔ̱ny ba näk kɛn ja̱a̱ŋ kɛ da̱a̱ŋdun. Min cia lar ɛn tääm ko lar Riek Machar luɔ̱ny kɛ. Wi̱cdun wä kuc kä ca luɔ̱ny bia jiɛɛn bia wä Jubɛ bia cuk wä Jubɛ Riek Machar ba näk. Ba näk Riek Machar ni wä dee luɔ̱ny ba näk. Ɔ kɛɛl ɛn. Riek Machar mi waw mi ken yɛn wä Jubɛ kä waw luɔ̱ny thil gua̱p ɛ ko̱r wä thi̱n. Lun wä bia luɔ̱c ciëŋ ikun ci nɛy diaal iliw bik liw. Kä ca yɛ lɔ tuɔth kum ca rɔ ku lar ba ka̱p tuɔ̱ŋ ka̱n ɛnɛ. Ko̱ cɛ tään lɔw cia te communication mi gɔaa kɛ kum. Nyinkun diaal bikɛ jiäk ram car ko̱r ɛmɔ a tɛ̈r ɛ name of Riek Machar is wrong. I will not gonna support it. Ɛ ram mi lät kɛl ɛ White Army ŋäc yɛn ko̱r ɛ tɛ̈r Nathɛr ram mi lät kɛl ɛ kɛ White Army yɛn a liŋ gaŋ dɔɔr ki̱n kiɛ White Army of Nathɛr. Ɛn cip thi̱n lar thi̱n. Ŋäc yɛn ko̱r ɛ tɛ̈r ɛ Malakal ko̱r ɛ tɛ̈r ɛ Wunith ɛ ram kɛl lät gat ro̱th gat kuɔth mi lät gat dee diak ɛ ta̱ŋ genyɛ na cuɔl gäk thar ram mi kucä. Kä Junub Sudan kɛɛli mɛ Riek Machar ŋäcä. Bɛ thur ŋäcä bä pa̱r pa̱a̱rä. Ta̱a̱ pa̱a̱n dee ŋa̱ny lo̱r gat kuɔth thar ram mi kucä. I'm the well political orientation. In political orientation, I'm good person in it. Nɛmɛ kua lat ɛmɛ mi cɛ rual go̱r cɛ cɔ̱ŋ go̱r te muth ni latkɛ ba lat jɛ ni go̱ a kathar mi tuɔɔk bi ŋuan lɔŋ yɛ lɔ. Ko kathar mi tuɔɔk yɛ lɔ cia la Riek Machar a luɔ̱ny ɣöö te ɣä thi̱ji̱n. Ɛn nɔmɔ puɔ̱nynɛ kä ruaarɛ te yɛn ko̱r ɛ Riek Machar luɔ̱ny kɛ. Kä dɔ̱kiɛn ɛŋu ca ko̱r tɛɛr ɛ kɛn ɔ kɛn dɔ̱kiɛn la nɛ Riek Machar. Wa̱a̱ mɔ wa̱a̱ jiökni kɛ ɣöö ko̱r mɔ Riek Machar lo̱k jɛ ɛŋu ka̱n ko̱r tuɔɔk kɛ ŋa̱t diɛn tëë thi̱ji̱. Ka̱n ɛ nɛn riɛk ɛmɔ. Kɛn dɔ̱k bɔn täämɛ right now mi ko̱r tuɔɔk ɛn tuɔɔk rɛy ben tiɛw tëë dɔ̱k bi kɛn yɔ̱t ɛn dɔ̱k. Thilɛ dɔ̱k bi kɛn yɔ̱t. Ciɛ mëëdan gat wec duel cikɛ nyieny Riek Machar ci kɛn ɛ lar ɛn dɔ̱k pa̱nykiɛn. Ko kɛn ɛ Riek Machar cɔl ɛ gat wec duel i̱ yɛn lɔ wi̱i̱ yɛn dɔaar ɛn cɛ lat kɛ thok dɛ. Mɛ ku gat wec duel lɛ lo̱k mänɛ wal ki gat wec duel. Puɔ̱nydɛ cɛ nɛykiɛn näk kɛ ɣöö Riek Machar support kɛ la bikɛ li̱w te jɔr rɔl ti 32. Cä kɛ näk rɛy lɔɔkä kɛ kui̱ nɛɛm Riek Machar. Ɛ tääm cia rɔ nyɔk nyɔk yɛ lɔw i̱ kɛ Riek Machar mi dhɔrun yal ɛ cia rɔ dee luäŋ. Kanɛ nɛ jɔwä mɛ cieŋ ɛ lät yɛ ɣöö bi raan liŋ lo̱k yɛ wal ciɛ nhɔk lathɛ ɣöö YouTube yɛ liŋ kä bi consequence kɛ wä guic. Mëëdan i̱ jiök i̱ yɛ lɔw. Ko̱r ɛ tɛɛr Nathir gɔaa nun ca rɔ ran mat regime change ca mac de yɔt ɛ gɔaa ni jɛ. Dee nɛ cu lɛl nɔ. A täämɛ ko̱r mi cia declare luɔ̱ny yɛn Riek Machar kä Riek Machar jɛn i̱ ciɛ ko̱r bia wä nikä thil guɔ bia wä thi̱n a waste of time. A waste of energy. Ɣän ni nɛ mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱k yɛn ji̱ a ɣöör kɔn cia lar ko̱r mɛ ko̱r kumä duac yɛn ɛ kɔn te Nathir. Duac nɛ te Pangak kuath Nuäär da̱ŋ ŋuan diaal ɣöö kɔn ji̱ a ɣöör diaal ɛ te rɛy wi̱i̱ni yiëëŋ ɛ kum. Banɛ regime change banɛ lɛ. That would be better. So bi ram mi gak yɛ lɔw ɛ ko̱o̱k ki̱n ni luɔk ko̱r amɛdan ɛ ko̱r amɛdan bɛ thil gua̱a̱k. Banɛ täämɛ go̱o̱r ya ko̱r tok ɛ ko̱r yɛn luɔ̱ny Riek Machar kä Riek Machar ciɛ man pa̱nykiɛn tekɛ ni nyuur jäŋ ma ca yɔt. Lun ti duel gɔ̱r gɔ̱r gaatkiɛn. Dhany ɛn ɛ buɔl kä kuän ni kä yɛn ɔ bɛ dhɔrun dak tääm ba buk rɛn dhal cɛm ni gaa li̱w piny ba. Ka̱n nɛn. Run bi Riek Machar lar ɣöö i̱ a dɔ̱r run yɛn lɔw. Ɛn ka̱n i̱ yo̱o̱ tɛ̈r ko̱r yɛn mɛ yɛ ku thuŋ tuɔ̱ŋ nɛn tääm. Kän nɛ. Ɛmɛ gat wä juäl cɛ kueth dɔɔr. Ɣöö i̱ ŋa̱t i̱ kumɛ lɔɔk i̱ guɔ wä ni kɛ dhɔl guɔ wi̱i̱ thi̱n. Mɛ lat. So kɔ kɔn ji̱ cieŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɔn family. Lat yɛ mi bo̱o̱ tuɔɔk. Ɣän puɔ̱ny mi ruacɛ yɛ mi. Ɛ ram mi nuɔ̱ɔ̱r ram mi te kä IO ciɛ ram kum ko̱ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö ram mi la te kɛl rɛn ta̱a̱ kɛl kɛ dee diak through mi na dee kuny ta̱a̱ kɛl kɛ dee diak. A ram kɛ dee diak. Kɔn wut i̱ cuɔl i̱ Diney ɛn Diney nan jek ɛ kuäär kɛ kɛ dee diak jɛn kumɛ dɔ̱ŋ. But mëë cɛ wä lo̱k. Ɛ ram kɛl mi lun wä ta̱a̱ kɛl kɛ dee diak ɛ Diney. Ɛ ram kɛl kä politic. Mi lun wä ŋa̱c rɔ̱diɛn i̱ Junub Sudan. This is why mi tëë mi cian ɛ jɛn kun i̱ di ŋuan la wä ji̱n la information ɛ jɛn kɛ active ɛn active puɔ̱ny ɛ politic. Ɣän ni yɛn lɔ puɔ̱nykun biɛ lar yɛn ɛ gɔaa, biɛ lar yɛn ɛ gɔaa ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ. Ɛ title ɛ gɛɛr kɛ mi ŋot title ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r nyɛ Riek Machar in ɛ diaal mi cop thi̱n. Ko ŋäc yɛn consequence la rat ɛ Riek Machar, Riek Machar mi wä na Jubɛ. Ɛ wä yɛn wä Jubɛ ba lony bɛ jiök ca̱ŋ wä lony. Yɛn luɔc jɔk. Cäŋ te riɛk. Ci nɛy ŋuan cikɛ li̱w ki destruction mi ti tuɔɔk. Ba wutdun ɛn cual ŋa̱t ba wuɔc. Kä bɛ yɛ naŋ 10 years mi wä Riek Machar luny na bi lät kɛ Salva Kiir bɛ yɛ naŋ 20 to 30 years thɛrɛ mi bia kuäär nyɔk lɔ Nuäär kä Jonglei State. Kanɛ. Ko̱r ɛmɔ yɛn a thɔl. Ɛ cia bi cop Jubɛ. Ba wut cual i̱ Gai Kok ba wuɔc kä yɛ lɔw cia kuäär nyɔk jek nyɔk kä Jonglei State cia bi nyɔk jek nyɔk. Cia tuɔɔk kɛ jiäk. Gua̱a̱n ɔ duɔl a tuɔɔk kɛ kɔrä ba assessment ba ka̱n. Ɛ jɛn la lɛr kɛ ɛn wut mɛ ŋa̱cɛ the good thing of the war and the bad thing of the war. Ŋa̱cɛ kɛ gɔɔy. A ɣöö ko̱r naan rɛy lɔɔk mi ca tok kä lar yɛ regime change la wut jäŋ ciɛ mɛ ɛ lat puɔ̱ny ɛ thɔr gaŋ ɛn ɣöö ca wut kɛ lɛ läŋ run ŋuan. Lɛt na jiɛk laŋ ni ɛn la Kuoth la Salva Kiir Mayardit. That's good. I like that. Ɣöö kɔn Nuäär mɔ ci kɔn nyieny kɛ ja̱ŋ cäŋ kɔn jiäk ci ciɛ dual wanɛ ɣöö kɔn ciɛ dual. Kɔn täämɛ ni tha̱a̱ŋ nan kɔn Nuäärä ni kɛ ko̱r rɛydan ɛ ca nɛn ɛ ca lät kɛ nɛn ni ko̱r Malakal ni kɛ ko̱r nath kɛ nath ɛ di̱t ɛ ci li̱w. Ni kɛ ko̱r ɛ tɛ̈r ɛ Mateo kɛ rɛy Jɔŋlɛ nɛn ni ŋuan tha̱a̱ŋ nath cikɛ dual. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ dual a ko̱r ko̱r. Ciɛ memoir go̱r nan a tok kɛ Jɔŋlɛ wan ma lat kɛ jɛ ba Riek Machar wan kɛ Riek Machar lat ɛ jɛ ɣöö ciɛ ko̱r ɛn ka̱n lar i̱ ta̱a̱ kɛ riɛk tëë ni ciëën ma dhɔ cay tëë ni dhɔr. So mi lat ɛ yɛn Nuääri yɛn nɛy ti ŋuan riwdun ŋuan waɛ ŋu kɔl lään ni jɛn kɛ ɣöö cɛ lät kɛl kɛ kumɛ a ɣöö ɛ lät thi̱n kɛ Riek Machar. Kɛ 2014 ɛ cɛ wä na kä ŋa̱t kä Addis Ababa Riek Machar a ɣöö duɔ̱ɔ̱r ruac ɛ cɛ lat ɛ jɛn ni ben a wä Juba ba tha̱a̱ny ni math. Ca ko̱r tɛr jɛn ɛ luny ɛ jɔk kɛ ca lo̱k ɛ cäŋ jiök ban lät cua lo̱k. Ɛ ɣöö yɛn ji̱ IO tin rɔ la kumɛ ko̱r kua declare ɛ ɣöö regime change cua ko̱r tɛr. I̱ tëë Riek Machar mi luɔ̱ny. Ko̱r mi cia mat nɛy ŋuan. Kɛ yɛn pa̱nykun thil yɛ kuak bi resource kun bik ben wä wäth bik ben thi̱n nyɔk bia wä mac ni na. Dee mɛny ni kɛ ŋun mɛn ni kuän bɛ ben nikä mɛn ni duɔl walɛ ben nikä. So nɔmɔ jiɛkɛ. Ɣöö mi tëë mi dee yɛ luäk right now change a title of the war ɣöö regime change. Bia Nuɔ̱ɔ̱r diaal bia cɔl bia jiɛ ɣöö cɔl. Ɛn ɣöö ko̱r tɛɛr. It will be a good cause. Ɛ jɛn jɔw lat yɛn ɛmɛ ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ guɛcɛ ta̱a̱dɛ gɔaa. Ciɛ duŋ ŋa̱rä bi ku lat kɛ ŋu ko̱r tëë dee ben la bi do̱ lat yɛn mi go̱o̱r ji̱ bi duŋ lat mi lat ni jiök yɛn lɔw Nuäär ɛ tëë tha̱a̱ŋ nath. Mi lun ŋu lat kɛnɛ ɛ tëë kɛ cio̱w cual Green Town lat gua̱n ɛ jɛ lat ɛ jɛ di̱t ɛ ni ɛ lat i̱ kɔn lɔw. Mɛ a kɔr a tɛɛr nɛ a tɛɛr rɔɔd a ci nɛ raan köör. I̱ ca wi̱cda lɛɛl kɛ ɛn ɣöö kɔn bi kɔn ko̱r tuŋ ni ko̱r ɛ bi nɛ ko̱r tuɔɔk ba wä bupnɛ. Jɛn wee bia li̱w wee Junub Sudan. Ko tɛm ni ŋuan wok a la video ko ci ro ko kamera ro bu la video. Lat i̱ ti Eastern mɛk bi society bikɛ ŋuɔ̱ŋ wec kɛ riɛk. Do you think mi lat i̱ ɛ lɔ i̱ cakɛ kɔn ɛ tɛth i̱ thil ko̱r ram go̱o̱n i̱ thil ram mi go̱o̱n ɛ luäŋ nɛ tëë gua̱a̱p bia wä thi̱n thil gua̱a̱p wä yɛn thi̱n. Kä Riek Machar cɛ yɛ deny right now. Jɛn i̱ cia liŋ cɛ yɛ deny ɣöö ko̱r mi ci yɛ ko̱r. Cɛ dɔk kiɛn jiök ko̱r mi yɛ ko̱r. Ro̱l dɔk tëë mac i̱ cia liŋ thi̱n. Ro̱l dɔk tëë mac i̱ cia liŋ thi̱n. Thilɛ mac mi bia liŋ. Cäŋ ba yɛ näk mär run cik dämɛ kɛc i̱ ca nuɔ̱ɔ̱ri näk. Cɛ ri mëë a ko̱r tɛr kä Pangak. Cɛ mëë cia biɛ diɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Nɛy dee kɔn ɛ ci kɛc tëë a ko̱r tɛr. Lun ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri dee näk nɛy cuɔl bul nuëë. Jɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal cu yɛn biɛ. Ka̱n ɛnɛ. A ɣöö bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bä tëë gua̱th bä ti tuk ni ti dee regime change mi kɛn lar mac wak thi̱n dee regime change lɛ. Nɛmɛ puɔ̱nynɛ rɛy lɔɔkä. Nɛmɛ Nasir. Nɛmɛ ɛ bul nuëër. Nɛmɛ kɛ ji̱ Pangak. Kɛ kɛn gua̱th ɛ tɔ. Mi a mac jɔɔr ɛ kɛn. Kum Junub dee thil ŋa̱t ɛmɛ. Ɛn ɣöö ba nyɔŋ ni lätdiɛ. Mi tëëk ɛ ciɛc mi dee ben kɔn nuɔ̱ɔ̱r dee tuɔɔk kuni, dee tuɔɔk Nasir, dee tuɔɔk rɛy lɔɔkä, dee tuɔɔk rɛy bul nuëër, dee tuɔɔk rɛy Pangak. Kɛn gua̱th ɛ ŋuan tɔ̱ mi ca mac jɔɔr ɛ kɛn kä cikɛ duɔl lo̱k. Dee kumɛ thil pa̱t dee pil for good. Ka̱n nɛ. Kɛ kɔn ban ruac ti ŋa̱c ɛ luɔtdiɛn ti ruac na tɛny tɛny ti cieŋ na ji̱diɛn. So ko̱r te Nathir mi guic yɛn ɛ wä jaak gat jal dɔɔr cɛ te destruction ni di̱i̱t dɛl yɛ tet. Ɛ mi ca rol ɛ ji̱kɛ ŋäc yɛn ɛ na tɔ̱ŋ kɛn ci nɛy rol. Ɣöö cakɛ ɛ mat ɣöö yan a bi yak ci nɛy lar ɣöö kumɛ ni mɛ ci nɛy go̱r nɛy nööŋ ɛ puɔl in lo̱k kumɛ ni ji̱. Kɛ ɣöö jɛn i̱ yɛ kɛɛl. Ɛ nuääri nyuɔ̱k mi go̱o̱r kɛn. Kɛ ɣöö ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn i̱ nuäär a kɔ persecute bi nuäär bikɛ dual bikɛ displace. So bikɛ rɔ bar bɛ mi cual displacement bɛ lɛl. Migration. Bia wec bia päl. Ɛ jɛn la lat kɛ lat ni jiɛ tet destruction inɔ. Mi kui̱ yɛn nuääri. Yɛn ji̱ IO bɛ lɛ yɛ kum mi te yɛ ciɛ kum. Kɛ ɣöö ri̱wdun känɛ gɔ̱r. Känɛ gɔ̱r la raan wa moc kɛ yio̱w bɛ ko̱r wä päl. Ɛn wut ɛmɛ mi ruacɛ yɛ puɔ̱ny ko̱r ɛ tɛ̈r 2013 ɛ ram kɛl. Mi lun mi tɔ̱ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔrɔl. Jɔrɔl ɛ tɛ̈r ko̱r ben tiw kɔaŋ cor a lɛɛk a ro̱th gal kuɔth kɛ gat dee diaal. Ɛn wut ɛ ruacɛ kɛ. Kä mëë a tɛɛr ko̱r Riɛk Macar ben yar cu ben lɛl kɛ Taban ɛ ŋa̱c kɛ lo̱r gat kuɔth cu na ben jak ɣöö wa pi̱i̱th mi thil ɣöö wa tha̱a̱ny cu yɛn kum däk cu yɛn Riɛk Macar support cu yɛn ɛ tuk cu yɛn tuk kɛl ɛ jɔrɔl. Ɛ ram ɛ jäl kɛl ɛ jɔrɔl yua nɛ tuɔk dɔɔr cu yɛn la nɔ ci nɛ di thiɛk lo̱k nɔ bi Riɛk Macar a kuäär cu kuäär Riɛk Macar mi wä Jup ca ka̱m kuäär dee kuäär a ka̱m mɛ cɛ lɔ yɛn a bia yɛn i̱. Ɣän mɛ ba walɛ cɔr yal ɣän cɔr cuk kɛ ɣöö bä yɛ lat puɔl tiŋ lɛ ro̱o̱dɛ. Tëë diaal lat ɛ 2013 ko̱r diaal lɛ ram kɛl mi lät kɛl kɛ jɔrɔlɛ. I know all the consequences. Kɛ tha̱a̱ŋ ni Riɛk Macar thil mi dee kɔn nyɔk loc kɔr ba ko̱r nyɔk tëër kɛ ciötdɛ walɛ mɛ. I̱ tëë mi go̱o̱r kɛ jɛ kä tääm yɛn a wä thun deny. Kä ŋäc yɛn ti diaal yɛn wär diaal yär Riɛk Macar. Ɛŋa la rɔ ruac ɛmɔ. Ɣöö yɛn gaat lɔw mi a ko̱r tok ɛ Riɛk Macar, yɛn Riɛk Macar luɔ̱ny i̱ Jubɛ i̱ ŋuan yɛn i̱ te yɛn ɛ buɔ̱m yɛn lɔw nuëër. Ba yɛ nyuɔth gua̱a̱ ca yɛn thi̱n bia duŋni luɔ̱ny lɛ yɛn. Especially kɔn ji̱ Nathir ji̱n ɛ wä thi̱n ko̱r ɛmɔ. Mi guic yɛ ram ɛ ram mi thil luɔt guic yɛ baŋ ɛ la video ciɛ la video. Nɛy kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r. Kä gaat Nathir ta̱a̱ access mi di̱i̱t mi ni̱i̱n thi̱n ta̱a̱ power thi̱n. Ni ko̱r ɛ tɛ̈r ɛ Nathir. Ni wi̱i̱ wä liŋ jiäk. Kɔn gaat Nathir bakɔ ko̱r tɛr mi wa wä lar ja̱ŋ cieŋ na jiäk ban regime change yɛn gaat lɔɔk gaat dinɛ ban cuɔ̱ŋ kɛl ban ko̱r tɛr kɛl. Ban mi wä yɛn wä lar wä yɛn wä ji̱ Riɛk Macar kɛ Riɛk Macar mi dhɔrun yar. Kuoth yɛn ni yɛn dɔ̱a̱r. Kä yɔ yɛ kum rin thil mi yɛn jek. Cɛ gaat kun cɔk wä 32 cɛ kɛ näk. Cɛ gal wec duel mi kun jal kɔɔr. Ɛ mi kum mɛ te Pagak gal wec duel ya ka̱m power ni. Yɛn lɔk te yɛn kä power kä kum. Kɛ te lɔcdun kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Bat yɛn a mi ŋuan yɛn. Kä thil yɛn nɛy ti ruac kɛ nyuɔ̱th na direct yɛn yɛn a bak yɛn kun jek. Ka̱n nɛ. So mi yɛn wä lar a bia lo̱ŋ wec gua̱n a duany a ɛ. Kɔn a wut jäŋ nɛmɛ a puɔ̱ny nɛ jɛn a ɛ wut jäŋ nɛmɛ kɛ na cuil a kua juɔ̱n ɛ raal ɔ kumɛ nɛ ban kumɛ ka̱n kɔn wä. Good. Bakɔ ko̱r ti mac di yɔt bia nɛ wä nɛ na Malakal. Kɛ kɔn gaat duany thil ram mi go̱o̱r nɛ ŋäc yɛn ɛ ko̱r Malakal tɛɛr nɛy mëëdan. Dee jɛ di̱t ɛ te thi̱n. SPLA North kɛ SPLA nɛy dee kɔn ɛ cili wäk nɛ 7000 plus cap kɛ. Kä Nasir kä ŋa̱t kä Malakal. So ko̱r nan te Nathir mɛ tɛɛrkɛ. Mi kun inan a jiök ɣöö kɔn ci nɛy tɛɛr i̱ ko̱ i̱ tɛɛr Riɛk Macar iŋuŋ Riɛk Macar kuɔl luäŋnɛ i̱ ca ko̱r tɛɛr. Ca Riɛk Macar yɛn, Riɛk Macar ca yɛn ɛ da̱a̱n Nathir. Riɛk Macar yɛn kɛ jɛ kɛ 2013 ko̱ mëë cɛ thäp ɛ jiök ɣän bä rɔ cuŋ mɛ tuɔɔk ko̱r. Kä ba Riɛk Macar yɛn ɛ duŋ 1991. Kä ji̱n Thɔɔr Gaŋ mɛ kuɔlɛ lat ɔ i̱ kɔn ŋuɔ̱n ɛ wä i̱ ni ɛ Bor mɛ ca bi däk bi coth duɔ̱ɔ̱p i̱ kä Bor puɔ̱ny jɛ lɛ thi̱i̱m jɛ la baw. Dha bap wä Jubɛ ɛ Bor Tɔn. Yɛn ɛ la bɛ duɔl la raan duɔl la lät la human being bi car gɔaa. Bi assessment bi ɛ ka̱n. La diɛ gɔaa i̱ Bor ɛmɔ thil nɛy bi däk puɔ̱ny nɛn täm i̱ yu jɔɔc ɛ Red Belt pa̱nykiɛn. Cakɛ bakɛ moc kɛ mäc ɛ nyɔk bikɛ yiëëth ɛ kum ni ɛ tɛmɛ run ɛn bia yiëëth ɣän. Ɛn bia yiëëth ɣän ni run bi lia̱a̱m di̱t bi tuɔɔk ni run ni run bɛ tuɔɔk run. Koc ɛn ko̱r puɔ̱ny ni ca ja̱a̱th cɛ thuɔ̱k. So ɛn Bor Tɔn mi ciɛ kul däk bi cuɔp bi di̱t kä Jubɛ. Ɛn ko̱r ɛn näk Nuäärä mɛ ciɛ kɛn Bor ca na näk ɛ da̱a̱n Bor kɛ 1991. Yɛn lɔw mi ci rɔ thiecɛ a bia rɔ thiecɛ pic. Gua̱thnikun diɛ mɛn gɔaakun. Mɛn nɛ Nuäärä mɛ ciɛ duŋdun ɛ ko̱ tëë lɔ tëë ja̱a̱ŋ diaal näk 1991 ciɛ da̱a̱ndun. Kä 1991 ɣöö ya ja̱a̱ŋ näk kɛ tha̱a̱r in rɛy li̱w biɛ jiäk yɛn kɛ ko̱t ba yɛ näk ɛ jɛn kua yɛ nak ɛ jäm. Ba kɔn näk ni yɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn mec diaal ɛ no̱o̱ŋ kɛn rɛn nhial pay no̱o̱ŋ dɔ̱pa̱m diaal pay no̱o̱ŋ kɛn diaal bakɛ näk jɛ right now ciɛ mi cia nɛn. Ɛn ni tac kɛl ɛ wuɔr ciɛ yi. Ɛn wut ruac ci ruac nɛn baŋ ruac ɛ ɣöö ŋa̱c ɛ jɛ ta̱k ɛ ciɛ maar ti la tɛ̈r ɛ ko̱r. Ɛ ram rɔm kui̱ yɛn ɛn wanɛ mɛ la wa̱a̱ la video ɛn duɔ̱ɔ̱r mi lat ni cäŋ. Ruac ɛ kɛ li̱w biɛ bɛ ca ka̱m mi la lat ɛn. Ji̱ ram mi la wä la video mi la nɛɛn ɛmɔ la na wee jiök yɛn tɛ̈r ko̱r ni Nathir. Kɔn ka Nathir ni media ni diaal kɔn ni di ŋuan ci ni ruac ɛ ɣöö te ko̱r mi wa tɛ̈r Nathir kɛ ja̱a̱ŋ. Ko mi kän mi daan tɛr kɛ ɣöö mëë a kuɔr tɛr mëë daan ɣöö la nɛ ja̱a̱ŋ jaak kɛn na ca wä ciɛ thuɔ̱k ji̱n a thɛr tɛr kɛ nuŋ yɛ mi ŋäc kɛn ca nɛ pal ko̱r. Kɔn cikɛ nɛ dua̱a̱ŋ. Cɛ jɔɔc kɔn ka duany täämɛ ni wä luäk nɛ nuäl a wa ɛ yi̱l yi̱l. Cɛ jɔɔc ni mɛ i̱ ben tuɔɔk rul buny gua̱a̱ŋ. Ɣöö mi kui̱c rɔ wuɔɔr ko̱r puɔ̱nydɛ. A jɛn i̱ yan wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mɛ guic kɛ wa̱i̱ wanɛ mɛ pan cɛ ko̱r, kuäär Banizala cɛ wä rɛn nhial ɛ wä käp cɛ nööŋ gua̱a̱m. Cɛ kuäär wa biöth rɛy nɛɛnikiɛn. Ciɛ mi la̱t kɛ yɛ jiäk yɛn ji̱ Gambɛlɛ kua ya biöth. I̱ wa i̱ wecdun kua ya biöth ɛ bär thil ruɔt kui̱ rɔ a biöth rɔɔdun kɛn nɛ. So mi bi lat ɛn ɣöö yɛn gaa lɔɔk kä ko̱run title ciany. Mi go̱o̱r ɣöö banɛ regime change. Banɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit banɛ juɔra change title of the war. It's not about to release Riek Machar in jail. Riek Machar is not in jail. Ma dɔ̱diɛn kɛ luk luɔk mɛ. Riek Machar puɔ̱nydɛ kɛ luk pay lukɛ. Jɔl rɛy dan i̱ jiɛn kä Nathir. Cɛ lat ɛ ko̱k ɛ gɔaa Riek Machar jɛ luɔ̱ŋ nɛ duŋ thil i̱ jɛn Riek Machar ka rɔ mat ko̱o̱r. Riek Machar ca luɔ̱ny ɔ run. Riek Machar ɛ däk thi̱n. Kɛ luk pay luk cɛ lat Riek Machar jɛ luɔ̱ŋ nɛ di 149 nɛ rɛ wä luk thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ nɛ rɛ i̱ kään. Almost 2,000 and something kiɛ 3,000 ci li̱w Nathir. Nɛ di li̱w Nathir jɛ a näk ɛ gaat duany. Kɛ nɛ di 3,000. Cikɛ li̱w ci kɛn cɔw kɛ nɛn yɛn wi̱i̱ a diw. Cam ɛ ya̱a̱k wi̱i̱ a diw män te right now. Te nyin nuuc ni thar ram cieŋ thi̱n wi̱i̱ a diw. It will take many years ɣöö bi raan cieŋ thi̱n. Ɛn wut ɛmɛ puɔ̱n ɛn wut mi kɛl lër Gatdet Yak, Gatdet Yak mi ŋääthä jɛ ŋääthä through jɔwdä. Through lɔcdä kɛ guek kä ta̱a̱ kɛ guic bi ci ŋääth ɛn ram mi luŋdä Nuäär luäk. In my background it shown ɛn ɣöö nyuɔth jɛ. Ɛn ɣöö bi Nuäär luäk. Mi cä ŋa̱c kä background ɔ. Ca jiök ŋä maar kɛ kiɛ guɔ̱r kiɛ dämaar puɔ̱ny cä ŋa̱c kä background ɔ ŋa̱c jɛ. I know that. Cieŋ dee lat in ŋa̱c jɛ ni. I know what I'm doing. I'm reserved to you. Yɛn ɛ tini. Ram mi gɔaa mi ko̱k ko̱k mi dee ko̱r te ri ko̱r ko̱r Gatdet mi te plan mi dee ŋa̱t lɛ. Cua guɛc ni ɣöö mi cä ben ni live video ma gak ɣä jɛn ta̱a̱r ni ciɛ jɛn. Ni mëë Gatdet yak li̱w cɛ ŋä jak ɣöö cɛ ram ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n gak ɣä na. Ko̱ yɛn Nuäär ciɛ na liŋ kä lät yɛn ti jiäk. Ŋäc gaak ɣɔw lɔŋ ɣöö Riek Machar cär mat kumɛ de mëëdan ɛn puɔ̱ny mëëdan dee te kɛɛl kɛ wut cuɔl Pul Jaŋ. Kɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn lɛl kɛ Mayom Declaration. So ca lo̱k ja̱l kɛɛl kɛ Machar kɛɛl kɛ yɛ kɛɛl in wään. Cä gɔw i̱ ti ŋuan cä kɛ ya̱r kɛ yɛn nuäärä. Mi guic jiɛ physically tɛ ram mi dee leny Jubɛ through ŋiɛth kiɛ ŋu kiɛ anything. Kiɛ mi guic jiɛ physical ram mi dee leny dee na luɔk dee leny la governor dee leny la ŋu. I'm fit to do that. But kɛ ɣöö lo̱k ɣöö yak nuäärä ɛ jɛn thar kɛ ɣöö ta̱a̱ raar mɛn ɛ wal mɛ cä pi̱i̱th ni diaal ɛ lo̱k na lɛw ca̱ŋ ni ŋa̱th dhar ro̱th dhar kuɔth ni kɛn diaal cä kɛ lo̱k tɔ diaal tɔn. Kä mi ci wä guic jɛ kumɛ te Jubɛ kɛ ciɛ maar kɛn lɛt kɛ lɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ciɛ mi guɔ̱r ciɛ maar ca ŋä dap la raan dap mëëdan dap ni liak yɛn tik thilɛ kä. Kä run dee wä ben wä dee nuɔr luɔk dee na president. Kuɔr la bek la dap kɛ ni Salva Kiir Mayardit yɛn ŋa̱c dap kuɔr. Kä ca kuɔr. Ji̱ la ŋa̱c i̱ lɛt ku cɛ gaat Nathir ŋäk kɛn. Gaat Nathir guic yɛn tɔ̱ ŋa̱p kɛ gɔaa complete gaat duany tɔ̱ diaal ŋa̱p kɛ kɛn. Through mi riek tuɔɔk la cuɔ̱ŋ kɛn lɛ kɛn. Kä la ka̱m advice ni dhɔl kɔn la gaŋ dhɔl kiir kɔn. Ɣöö mi tëë mi lat kɛ la yɔ̱t kɛ ben i̱ discuss. Thil mi lat kɛ ba. A ɣöö bi na li̱w Nathir lar ni tet cakɛ mat ni cäŋ kɔn diaal a ɣöö mäni ci ciëën ɣöö na li̱w. Ɣöö bi ciëën ben bi kum Junub Sudan. There will be change. Ba ji̱ Nathir ba free. Dee jɛn cu ŋa̱c ni ɛ Nathir puɔ̱nynɛ ɛ wi̱c mi ca dhulum ni ɣöö wi̱c nuäärä. Ŋäc yɛn ɛ Nathir puɔ̱nynɛ ci wi̱c mi dee wä pa̱a̱r i̱ kɛ Wulaŋni i̱ kɛ Wunuŋ wuni i̱ kɛ Lo̱ŋ Cuŋni ɛ wi̱c mi lun ɛ state puɔ̱nynɛ is capital. Kɛ ɣöö Nathir i̱ wal puɔ̱nynɛ ni British puɔ̱nynɛ ɛ jɛn administrative area of Nuer. Wi̱c in di̱t ni mɛn mi diw jɛn ɛ rɛk in di̱t ni ɛ jɛn rɛk kuat nyin wär diaal kuat design luɔk diaal tekɛ kä Nathir. So kɛ ɣöö wut jäŋ ruecä cɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri puɔ̱nydɛ cɛ ja̱ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ cuɔt rɛy rɛŋ lɔk kɔ̱kiɛn kɛn ɣä moc itheni. Pa̱nykiɛn a lɔw puɔ̱ny ro̱ŋ däk te itheni da̱a̱r rɔ kɛ itheni diɔ̱k. Man nɔmɔ ruacä mi jɛn tɛɛr yɛn ɣöö kɔn kä lɔw ca nɛy dee mat kä Jɔŋlei ca̱ŋ kɛ te Bor pua̱nykiɛn dee te itheni kɔn pua̱ny kɛ ba nɛ moc itheni dee kööbä lɛl dee war lɛl a itheni. Kanɛ cɛ dee lɛl ruacä mɔ. Kä jɛn bi lät bä. This what muk bi lät tiɛn wut mɛ nhɔk kuoth mi a kumɛ ciɛ cäŋ kɛl ɛ ca ci jiɛn tumɛ ɛ lät thi̱n. Ma ba theni nuäär. Lɔ pa̱ny kɛ te theni da̱r ɔ ti ro̱ŋ te ka̱m ram. Kɛn ji̱ kɛn jiäk state kɛ. Te nɛ state. Nikɛ tuk di ɛnɔ. Kɛn bul pa̱nykiɛn, bul pa̱nykiɛn rɔ tekɛ state. Cäŋ mɔ ŋuan mɔ dee rɔ nyɔk lil nyɔk kɛn yɛn nɛ. Kɛ ɣöö kumɛ jäŋä cɛ kɔn moc kɛ riɛk, cɛ kɔn cuɔr rɛy nath lo̱k ɣöö bɛ kɔn moc kɛ yio̱w ti lun ɣöö kɔn pa̱ny kɔn ban gat kɔn gɔaa mi wi̱i̱ kä Uganda kiɛny gɔ̱r gat ja̱a̱n. Kä America nɔ gɔ̱r gat ja̱a̱n. Kä Dubai puɔ̱ny ni cieŋ ɛ ri cieŋ ja̱a̱n. Thilɛ luɔt jiɛn a ɣä Juba biɛn ɣä kɔk thi̱n. So mi go̱o̱r kɔn regime change ɛn ɣöö cia nyɛ title ɣöö ko̱r ɛ cia ko̱r Riek Machar kɛ Riek Machar i̱ nyin kɔn diaal cɛ kɛ ya̱r cɛ kɛ dhɔk rɛy. So ji̱ ram mi cär ɛ ciɛk ɛn ɣöö i̱ ba ko̱r tɛr kɛ ni Riek Machar, ɛ Riek Machar mi wal a lo̱k jɛ ba lo̱k nuɔr mi go̱o̱r i̱ ko̱r bi ko̱r tɛr ji̱n ɛ ŋi̱ny ɛ ŋi̱ny ɛ ŋi̱ny ɛ ŋi̱ny. Cɛ dee cu la kɔn ka Nasir cakɛ ko̱r mɔ mɛ tɛr ɛ Jɔŋlei cakɛ bo̱o̱th thi̱n. Ci nɛ bä gak. We're not gonna do that. I declare it and it will gonna work. We're not gonna happen. If the title war is not changing, mi ci regime change then, we're not gonna do that. Ca declare guam. Thil ram mi dee cäp, gat i̱ wee cäp mi go̱o̱r jɛ, bɛ kɔr wä tɛɛr jɛ. Mi ci winy mi ca nɛy dap thi̱n. Kɛ kɔn wä ri ni bɛ tɛɛr ko̱r muɔ̱ny muɔ̱ny, ti thil agenda. Ala ta̱a̱ Riek Machar. Lat kɛ nyin thil agenda, thil wa wun a thi̱n wun a cɔk, li̱w ni na. We're not gonna do that. Ni ɛ wal mi lat yɛn ɛ ko̱r mɔ bɛ regime change kɔn ŋo̱r yak ɛ ŋua̱a̱ŋ. State ni kɔ dee ni ka̱m state ni kɔ ni ɛ yɔt lɔk dee ni lar. Kɔn ci ni ɛ lɛ go̱r mi ni ɛ ŋuan ba ni ruac yɛn muɔr. Bia ruec kɛ wee ba yɛ moc ɛ ko̱r state go̱l. Yɛn go̱l ba yɛ moc state dun go̱l. Ci good cause nɔmɔ. So jɛ nɔn Riek Machar ciɛ lat ɛn ɣöö nɛy ti tɛ̈r ko̱r ciɛ ko̱r. It's not my war. Cɛ kuäär dɔ̱k in jiök ɛn ɣöö ko̱r tɛ̈r mɔ cɛ gɔaa kä kɛ dɔ̱k bit kɛ li̱k ɛn dɔ̱k ma ca yɔt. Mɔ tɛ̈r yɛn ko̱r Riek Machar luɔ̱ny Riek Machar ka̱n yɛ. Riɛk Macar kɛ ko̱r tɛɛr Nathir ca lat ɛ gat jɔl rɔl nan ɣöö Riɛk Macar ci tet rɛy ko̱r Nathir. Ca luny ɣöö ruet täämɛ cia moc Riɛk ba ku jiɛn muɔ̱ɔ̱n kɛ mu yɛn wä Jubɛ ba näk Riɛk Macar. So ɛ ko̱r mi thil, thilɛ clear message, political agenda. Has no objective at all. Mɛn ni din ji̱ Pangak mɛ nyiŋ ina wä caŋ ja̱ŋ ŋa jiäk. Ci kɛn ti ɣɔr ji̱ Nathir. Nɛy dee ɣɔr ji̱ Nathir mɛ dan wä bi nɛy nyiman a ɣɔr kɛ bul Nuëër. Ɣöö kɔn la ŋuak ŋa̱cnɛ ca rɔ jek ti kɔn ɛ PhD ca na luäk i̱ bo̱o̱ tek riɛk banɛ tɔ problem. Mi go̱o̱r bat ɛ jɛn ɣöö min ŋa̱cɛ ɣöö Kuoth tëë dee cak ji̱ na thip ruac. Lun ɣöö ko̱o̱r ram mi cɛ cak ala leader. Ca puɔ̱c ɛ mi lat ɛ bɛ duɔl lat clear. Bɛ te ram mi lo̱k ɛ kɛ ram mi bi ɣä nhɔk. Kɛ ɣöö yɛn wär yɛn nhɔk ɣöö li̱w na kɛ min cual i̱ ma̱a̱ŋ. Li̱w na kɛ mal ala muɔɔr. Mɛ yɛn a liŋ kɛ wa̱a̱ mi cual conspiracy mi näk na mi ca luɔt ɛ ŋäc. This is a conspiracy war mi lät yɛn conspiracy war. Ɛ ko̱r mi muɔɔr mi kuac kɛ gua̱a̱k wä na thi̱n. Ɛn ɣöö dee lar ɛ yɛ yɛn gaat lɔɔkä video mi lar ɛ Thɔr Gaŋ. Ɛ ɣöö ji̱n Jɔ̱ɔ̱n ji̱ Nathɛr kä Jɔ̱ɔ̱n Jɔrɔl ay ɣöö kä Jɔ̱ɔ̱n Jɔrɔl Gawäär kä Jɔ̱ɔ̱n Jɔrɔl Pangak kä kä nɔ wä rɛ mɛ tiw nɛy ti ŋäc ti yɛn kä ay ɣöö. Bia ko̱r ru tɛr rɔ regime change ba yu luɔk a ɣa̱a̱l wä ba regime change ko̱ thil bi Kiir Mayardit na ŋɔ̱ ci ja̱a̱ŋ na ŋɔ̱ nyieth kä Jubɛ. Ɛ ɣöö ba na puɔt ja̱a̱ŋ ba nuɔ̱r puɔt ja̱a̱ŋ ɛ Riɛk Macar mi dee yɛn ɛ nyɔk la̱r walɛ ko̱r wa tɛr ɛ ciöt ni mɛ bi Riɛk Macar kä cɛ rɔ kök ja̱a̱ŋ ɛ cɛ wä kä ja̱a̱ŋ ca wä gaak duɔ̱ɔ̱l. Täämɛ Riɛk Macar tëë Riɛk Macar ɛ täämɛ. Ti mi ŋän ɛ ca̱ny bi ni TV bi Jubɛ tëë thi̱n ji̱n mi tëë thi̱n. Riɛk Macar duŋ Nathɛr a kuɔc thi̱n kɛ ɣöö ca lat ɣöö ɛ jɔrɔl ɛ dan ɛ nööŋ dhɔl ɛ nööŋ kɛn lar Riɛk Macar jɛ luɔ̱ŋ nɛy mi ciɛ jɛn. Ci nɛy dee tëk kɛ ɣöö jɛn ɛ nɔŋ ɛ piny. Kɛn gaat Nathɛr gaat ci nyi liɛth kɛn jɛn ɛmɛ decide ɣöö nɛy dee te Nathɛr te ram mi dee tëk. Ɣöö ko̱r la Kuoth la te nɛy tëk ci nɛy di 149 kɛn ca rɔ bar. Riwdiɛn cikɛ li̱w män kuäärɛ. And this is the story. Kä Nathɛr puɔ̱ny ɛ wec bi luɔ̱n wä mi da̱a̱ state ni ja̱ŋ cɛ puc. Ɛ jɛn wec mi da̱a̱ state kä Nuäär diaal yɛn ka̱n wi̱i̱ diaal moc ɛ jɛn la big city mi ŋa̱ckɛ mɛn cɛ la mi wa. Ka̱n Nathɛr ka̱n wä pa̱a̱rɛ ɣöö wä la mi kɛ lɔŋ cuŋni la mi thil luɔt i̱ ɛ ka̱n. Ni Bashir mëë käm yɛ kumɛ ɛ jɛ mëë cɛ Nathɛr bɛ nɛn ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ Nathɛr ka̱n lat cɛ wä Nathɛr ɛn ni mëë ŋot nɛy ɛ kuɛ ɛn. Ɛn ɛ cɛ gaa liŋ ɔ Nathɛr ka̱n lat ɛn tëë baaŋ nɛn ɛ cɛ yɛ cɛ wä gaa Junub ca ku ca piny ɛ duŋ Nathɛr kä ŋuɔ̱n ɛ kumɛ jɛ. Mëë Bashir ben Nathɛr ɛ bɛ nɛn cɛ bɛ wä Junub thil ni a ku cak lat thi̱n. Ca gaa abuse. Ɛ jɛn ɛ kuɔk kɔn käm kumɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ guic Junub pi̱c mɛ. Nathɛr ɛ kɛk dee thi̱n wal mëë liŋ li̱th ni wal ni wal. Ni Burundi. Kɛ ɣöö jɛn beth ɛ dan ɛ ci kumɛ ɛ la kumɛ Burundi kɛnɛ French cikɛ beth ɛn la̱thi̱n kua ko̱r ɛ tɛth kulɛ nyieny ɛ Italy. Luk kä ji̱ history ni. Ciɛ ti liɛŋä ni kɛ tek kä buɔ̱ŋni. Ani yɛn ka lɔɔkä ko̱run change title. Otherwise thɛr ram mi yɛ luäk ko kɛn ji̱ Pangak cakɛ thɛr complete ca lat yɛn wal ɣöö ko̱r mi tɛɛr yɛn lɔw bia bɛ jɛ jɛ bä duthi. Ko ni ji̱ Pangak mi a luäk mɛ dan dee kual ɔ. Te yɛn wi̱c jal kɛɛl täämɛ, täämɛ ji̱ Pangak te ya näk, ya thuk, ya ŋu lɛl, ci wi̱c jal kɛɛl i̱ bi jal i̱ la pa̱nykun ŋi̱ny ala lɔw. Bia cu wä Jubɛ. Kä lat yɛn ɛ, i̱ ja̱a̱ŋ buɔɔr do̱ ci dee go̱r ci a yɔ̱ɔ̱n mac. Ku jɛn ɛ go̱r mac nyɔk. Ŋa bia yiëëth ɛ. Kä Red Belt cɛ wi̱n ɛn täämɛ, ba moc nɛ dee bi yiëëth yɛ. Ko ba dhɔr ɛn mi däk. Ko wa bia kak wä gät. Bia tiec wä nyɔk däk nyɔk kä 2013. Täämɛ bia yiëëth ɛ ni run bakɔ, ko̱r mi di̱t. Ko̱r mi bi jiääk ɛlɔ̱ŋ. So ɛn i̱ jɔw na ya lat ma jiɛk gany a bä bi le mi ba lat thin thil ko̱r mi dee tɛr nyɔk ni mi Riɛk Macar. Ko̱r Riɛk Macar ciɛ man right now a ko̱r tɛr kɛn. Cɛ wä joŋ ni na wä ni tɛr ko̱r wä ciɛ ko̱r. Right cɛ lat. So dee lar yɛ a pic yɛn gaat lɔ gaat puɔl cɛ wä bɛ ta̱a̱ dɛ gɔaa. But yɛ ku thun du thin. But mi dee läŋ yɛ wä change name of the title of the war. Because the war that you have been doing right now, there is no clear message. There is no political agenda, the clear message to convince a lot of people to join the war, to help you guys. So dee lar yɛ cɛ kɔn ji̱ Nathir cɛ nɛy te kɛ thaar mi di̱i̱t rɛydun yɛ Nuäär ka̱n nɛy luäk. Destruction mi di̱i̱t tuɔɔk. Dee nɛy lar ɣöö this time we will think over ci dee pär ɣöö ko̱r ba rɔ mat thi̱n baŋ kɛn gaat Nathir thil ko̱r ba rɔ yam thi̱n baŋ. Mi ka̱n lar ɣöö kumɛ jäŋ a wuɔcɛ. No, we will not gonna do that. Ci nɛy bi lɛl. Ta̱a̱ bi lɛl ko̱r. Yɛn lɔw bia te ko̱run ŋi̱ny bia duŋdun tɛɛr la yɛn bum yɛn wala cia bum mi go̱o̱ri. Period. But mu yɛn ɛ ben kɛ good title of the war ɛn ɣöö cɛŋ mi regime change ja̱a̱ŋ yak Nuäär ca kɔn dhulumi. Dee kɔn te state ni kɔn Nuäär pa̱ny kɔn. Cɛ muɔ̱ny ni kɔn state ni ŋuan dee kɔn te state ni ŋuan kɛ state ni bä kɛn. Ni yɛ lɔ pa̱ny kɔn ya yɛ dhum dee yɛn te state ni rɛw. Cɛ mi do̱r ni lo̱ ben ram. Kɛn ji̱ ben tiɛw dee te state ni rɛw. Kiɛ dee te diɔ̱k. Cɛ mal ɣɔr ram ni. Kɔn ji̱ kɛ ga wäär kɛ ji̱ kɛ ŋa̱t dee te state. Ca dee mat kɛ dee te state in kɔn. Yɛ lɔ dee yɛ te state ni rɛw. Kɛ ga wäär state in kɛ ji̱ Pangak state in. Kɛ ji̱ keny dee ka̱m state in. Dee ji̱ ben tiɛw dee moc state ni diɔ̱k. Ca dhulum ni kɔn kɛ kɔn Nuäär muɔ̱ɔ̱n ni kɔn kɛ thaar. Kɛ ruac ɛmɛ ca wä lat kɛ Riɛk Macar jɛn in dee lɛl ba lat na Riɛk Macar lo̱k lo̱k Riɛk Macar in a wä ja̱a̱ŋ. Nɛy dee kɔn tɛ lar kɛ jɛ ɣöö ruac lat Riɛk Macar. Ka̱n ɛn cik li̱w ba na thaŋ kɛ jɛ ni. Tha̱a̱ŋ a dhil kuɔn mɛn ɛ nyin gat ruth gat kuɔn kuɔn kɛn kä jiök kɛ tëë ni cäŋ ɣöö kua wä. Ba yɛ näk Nuäär kɛ ɣöö mëëdan cia dee näk nɛ gat ka̱n ɛ näk Gambɛl. Ca kɛ nyuur ni duɔ̱p Pangak ɣöö wakä näk tëë kɔn ciɛ ti dee dhɔran da̱kä. Ciɛ mëë ca wä i̱ gat ruth gat kuɔth ɛ gat dee diakä i̱ ciɛ ɣöö ci ɣä thiac kɛ cuɔl gäkä. Ca nyuur kɛ duk duɔ̱p ŋa̱t ka̱n nyuur kɛ ɣöö nakä. Ni ciɛ kɔn wun ɛ näk ɛ tëk. Tin jiäk kɔn lät ŋa̱c ɛ kɛ. Especially yɛn gaat Nasir kiɛ gaat Duany Diaal. Thilɛ ko̱r mɛ lap lap mɛ tɛɛr kɛ baŋ kɛ a wa ba mi thil kɔs. A gua̱a̱n ko̱r mɛ mi kul te rut buny gua̱a̱n jɛn kɛ ko̱r tɛɛr kɛ Gambɛl mi. Ko̱r te yɛn a wardan ɛ wecdun. Te yɛn a wan thua̱a̱ lat matar. Te yɛn a kur bi̱i̱. Te yɛn ɛ kan kan kɛ ŋuan ma kɔ yɛn ɛ ko̱r mi thuɔ̱k kɛ kua business ni kul yar. Ɛ ko̱r mi te gut kɔ. Kä jɛn guath ku resource diaal ben thi̱n kui̱c mi. So jɛn dee lar yɛ ko̱r ca tɛr rol buny gɔaa kɛ yɛn panykun. Thilɛ mi dee wä nɛy kɔn te juak kiɛ kuan diaal kiɛ thukni diaal kiɛ development bi jiäk kɛ kɛ bi duel kɔn diaal bi jiäk thilɛ mi rol. Jɛ la ko̱r tɛr wä. Ko̱r mɛ mi tëë ram mi gat mi wä kac wä kac tɛɛr ko̱r ba Riɛk Macar luɔ̱ny, Riɛk Macar. Mɔ kän cie man ko̱r, ko̱r tuɔɔk ko̱r dee luɔ̱ny. Ji̱ ram mɔ mɛ cɛ cap dom mɔ i̱ ko̱r ba i̱ mɔ kɛ guɔ̱r Riɛk Macar cäŋ kɛɛl i̱ ben wä naŋ rɛc mi go̱o̱r ji̱ bi cie muɔɔr näk la ji̱. But we clear. Kɔn ji̱ Nasir ba lat yɛn ɛn kä Nasir gaat Duany Diaal. Wänɛ Wulaŋ thilɛ ko̱r Riɛk Macar mɛ tɛɛr kɛ nyɔk kɔn canɛ give up. Ko̱r Riɛk Macar dɛɛk ni jɛ mɛ cɛ yat mɛ dan Riɛk Macar jɛ ni kɛn ka jiök ti ba kumɛ dee däk ni mɛ duɔl col. La Riɛk Macar mɛ jiɛk cɛ ni ŋuan yɛ kɛ näk duɔ̱m ni jiɛn rol ka jiök bi kä Gambɛl ni di a wul näk. Kä da̱a̱ŋ ko̱r la Riɛk Macar i̱ ɣöö i̱ ka jiök i̱ thiac i̱ wä Gäräŋ kɛ nɛy ti ku li̱w dɔ̱ duɔ̱p. Plus kɔn nɛy ti gɔ̱r ɛ kɛn ni la nɛy nyuak ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. I̱ wa yɛn ka jiök ca thiac ya wä ja̱a̱ŋ. Kɔn nɛy la Riɛk Macar in a bi luɔ̱ŋ bɛ pel. Thɔr na ba bɛ wä ka dee diak lɛ lar ɛ ɣöö i̱ ka lɛɛk yɛn ci na thil ŋäc yɛn ŋuak lɔ̱ŋ. Cia nɛn ɛ Riɛk ɛmɛ Riɛk Macar ɛmɛ bɛ pel. Kɛ ɣöö ka dee diak ya no̱o̱ŋ ni nyi dee nyieny kɛn ɛ duɔl col kä kuany lɔw. Ka duɔl wut jiök cia dee nyieny yɛn ka Nuäär. Kän ka dee diak ben realize ɣöö thuɔ̱k mëëdan. Ɣöö yɛn gaat Duany diaal panykun. Bia ko̱r ɛ tɛɛr kɛ mi te benefit. Cia bi rɔ yam ɣöö kuɔr ca wä nyieny na kɛ ja̱a̱ŋ ba for no political agenda. No, you will not go and do that. Ɣöö lar yɛ tɛth lɔaac. Yɛn i̱ diaal i̱ ben kui̱ rol buni ɣöö ya ca nɛ kɔn bi luäk. Kɛ mi ken yɛn ben nɛ kɔn dee thär päm dee kɛ nɛ. Cia lär i̱ gɔaa ya lat mi gɔaa lat. Sorry for the loss. Kɛ ɣöö ci ŋuɛ̈ni ti buɔ̱m buɔ̱m ci kɛ bi li̱w. Kä jɛn ku pi̱i̱th no̱o̱ŋ tɛm right now. Kɔn bär mi ka̱n nyuɔ̱th ko̱r mi jiäk. Mi ka̱n nyuɔ̱th ko̱r jiäk ya kat, cɛ ya kat mi yɛn a däk, kɛ jɛn a buɔl, kɛ jɛn a ko̱r itäm, kɛ ko̱r thar pa̱a̱m. Ci kɛn a dee ŋa̱c ɣöö Nuäär jiäk. So yɛn i̱ diaal i̱ luɔc ciëën mɔ, luɔc jɔk mal, ram mi raan dueer is okay. Ŋäc yɛn ɣöö ŋuɛ̈ni la li̱w ni kɛ mi ko̱o̱r. Cɛ gua̱a̱ ya la̱t mi gua̱a̱ la̱t ɛ jɛn ko̱r mi te luɔt. Ɛn ɣöö kɔn bɔn täämɛ right now piny ko̱r ba piny cua̱th banɛ duɔl. Ɣöö bär mi ŋot mi nyieekä banɛ kɛ go̱r banɛ ɣöö moc kɛ päk. Tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ la̱t lɛ. Ci jɛn bä ɣɔn ɛmɔ. Kɛ ɣöö cieŋ topic ni yɛm kɛ mat. Political discussion of political, I will not gonna mix them. Cieŋ mi mat. Kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ la wa nyɛn yɔ̱ɔ̱ŋ. Gua̱a̱n ɣöö ji̱ raan bi ruac kä kɛɛl latdi bi lat ni jɛ complete bɛ thuɔ̱k bi jiɛɛn, you know. This is why jɛn la wi̱i̱ yɛn a bä ni video mɛ jäny ɛlɔ̱ŋ la ba la video mi cɛ cɛ bɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn jɔw latdi. Ji̱n wut cual ŋa̱t i̱ Gaŋ, Thɔr Gaŋ, change title of the war, mi go̱o̱r ji̱ wä ba kumɛ Salva Kiir Mayardit mi jaak Nuäär, mi näk Nuäär kɛ run, cɛ Nuäär cuɔt piny, wä ba wuɔc, cuɔ la rɛy Riɛk Macar, i̱ jɛn wa luny. Riɛk Macar cɛ lat in tääm, cɛ lar kuɔ da̱a̱ŋ kɛ lar kuäär yɛn kɛn dɔk, ɣöö ko̱r mi jiɛ ko̱r. So mi wä tuɔl wä yɛn Bor, a bia wä Bor, te ko̱r wä yɛn te Riɛk Macar luny, ba yɛ luny Riɛk Macar, ba yɛ jiök ciɛ ko̱r, ba rɔ ɣän nhiamdun. Mi te ko̱r yɛn te Jubɛ bia duŋ, cia ni ŋuan bia näk ba. Mi bi tuɔɔk i̱ yɛ consequences bi tuɔɔk. Bɛ lac mi di̱i̱t bɛ luth i̱ yɛ lɔw. Infrastructure destruction bɛ kɔk, car kɔn lat kɛ duel kɔn, kɛn duel wal, kɛn duel gɔr, kɛn diaal, ka kap cuɔ̱ŋ kum, ca bi nyɔk län. Ba car kɔn lät kä yɛ, mi kɛn tuɔɔk dhɔm wär mi lat kɛ. Ba kap cuɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk, bi economy du mi collapse, bɛ thil mi cam. Bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ force bɛ kɛ kɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ wä rol buny. Nɛy tɔ̱ wä jiɛɛn ti through na bi luny jɔk bi ram kɛl bɛ wä ciɛɛr bɛ wä ciɛɛr dɔ̱ŋ bi gat rɔ riŋ piny te dɔ̱dun. Dɔ̱ŋ kä family bikɛ däk piny dɔ̱ŋ bɛ yɛ moc kɛ gak kɛ 20 years ciɛɛr rɔ nɛ. Ti bi tuɔɔk. Ɛn ni ɣöö mi bi ko̱r kɔn mat. Ɛ ci ji̱ Nathir bi la rɔ kɛn ka kɛn ji̱ Pan Gak yan ɛ pal ko̱r. Change title the war a la regime change. Mɛn bä mat yɛ ba lar ko̱r mɛ ko̱r. Mɛ wä yɛn wä lat ɛ ko̱r lɔ wä bum nɛy nyieny na. Bɛ pek yɛ cik a la yɛn a la lɔ. Cɛ mɛ a lat mi cual Green Town nyam mi la ruac thi̱n. Mi tɛɛr yɛn ko̱r nyoth yɛn buɔ̱mdun nɛy nyieny na. Bia ta̱a̱n wi̱ny ni yɛn. Kuɔ pek, kuɔ cia lat bä. I̱ Bor i̱ cia kɛ bi näk, i̱ cia thil riɛk. Kä ma nak Nuäär mɛ ɛ Bor. 1991 jɛn buac kɛ nɛy diaal jɛn buac kɛ Riɛk Macar kɛ jɛn. Mi cia Bor cia bi yuɔn mac bia cop diŋ Jubɛ, wuɔr bi cop diŋ. Kä jɛ la dɔɔr. Ani kän yɛn a jɛn a kän yɛn a liŋ, ani wä Bor puɔ̱nynɛ, ɛ jɛ la riɛkdun, jɛ nak Nuäär mɛ. So ruac ɛmɔ bia ta̱a̱ del guec yɛn. Ɣöö ɛ jɛn ɛ wuk cop Jubɛ kiɛ bia wä pek rɛy Bor, bia wä lan thalam kɛ ko̱ yɛn ɛ nɛ kul mi go̱o̱ri. So we're not gonna involve in that war. Thilɛ kɛ Nathir bä jiɛc i̱ tëë ko̱r Riɛk Macar walɛ Riɛk Macar, we get tired Riɛk Macar. Ko Riɛk Macar ni mi ci rɔ jiɛc ɛ cɛn ran. Mäni ni 2013 cɛn Bor kä politic. Ɛ mäni Riɛk Macar ŋäcä. Ɛ jɛn dee ni lɛt kɛ cä rɔ wä cɛ jɛ ko jɛ lɛt i̱ wi̱i̱ nɛn. Ɔ ben dee cuɔ̱ɔ̱ŋdun mi cia mi a Riɛk Macar wä ba ŋap na ŋap kɛ cäŋ dee nak kɛ jɛ. Ɛ la kual ɛ näk ɛ Salva Kiir kuɔl ɛ näk. Ɔ kɛ dee yɛn te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee Nuäär ko̱r dee kɛn lar ɣöö ŋun naŋ ca kuäär ɛ näk ɛ dhɔl nɛy kɔn Nuäär. So ŋäc jɛ jɛ ja̱ŋ ɣöö Riɛk Macar ca dee näk ɛ cäŋ dee ɛ kɛn. Dee lam ɛ cäŋ mäni mi li̱w kɛ da̱a̱ beni kɛ mäni run yɛ jɔɔk ɣöö ca wä kɛ power kuäär ɛ jɛn ya kam nyaatɛ. But mi lat yɛn ɣöö Riɛk Macar, Riɛk Macar ɛ te thi̱n, Riɛk Macar te cäŋ. Riɛk Macar jɛn jɔw di cɛ liŋ cɛ lar ko̱r mɛ ciɛ ko̱r. Ɛŋuɔ̱n ɣöö dee yɛn wä pa̱a̱r Kuɔth kɛ ɣöö yɛ ko̱r ko̱r. Riɛk Macar mi wa ŋa̱c tɛɛr yɛn ko̱r kɛ ɣöö ci nɛy ŋuan bi li̱w. Ba ka̱m raar ba luɔc gua̱a̱r la ba bia wä päk ni yɛ lɔ. Ciɛ nyin kun diaal, diɛɛl kun diaal, lɛ ni yɛ kum, car kun diaal, duel gɔr ŋa̱th ŋa̱th yɛ kum kɛ kui̱ wut ɣa̱r yɛ ga̱a̱c cia yar complete. Period. Cikɛ jiɛk. Ɛ ji̱ ram mi ciɛ bi liŋ, kuëë liŋ, liŋ yɛ jiɛk mi go̱o̱r ji̱ nɔ. Kɛ ɣöö kɔn ci na bi li̱w kɛ muɔɔt mi cuali ŋa̱t la conspiracy. Ɛ muɔɔt ni jɛn mi lat kɛ mi bi na näk kä ca luɔt ɛ ŋäc. A duɔ̱ɔ̱r ba lat ɛ jɔc video mi bi wä liŋ. Ji̱ ram mɔ cieŋ go̱o̱r ɣöö bi liŋ wal ciɛ liŋ mi go̱o̱r ji̱ ba lath i̱ YouTube ram mi bi wä liŋ. Kɛ kɔr run cop kɛ wäl bɛ wä liŋ kɛ ɣöö ko̱r ɛ tɛ̈r ɛ Jɔŋley wun mi cuali Thɔr Gaŋ Ɛ ko̱r mɛ thok ɛ title i̱ jiäk. I̱ go̱o̱r nɔ ba Riɛk Macar luɔ̱ny kä Riɛk Macar jɛn thäär Nuäär mɔ. Riɛk Macar jɛn thäär Nuäär mɔ yɛn Lɔw dee cia dee i̱ ŋuaŋ kaarkun diaal ɛ wa luɔ̱c jɔk Magal. Magal kä niɛn käm ni ŋa̱l luuc yɛ jɔk. Ciɛ Riɛk Macar. Mɔ dee yɛn ku lar wä yɛn i̱ Jubɛ bia kur cop i̱di kɛ yɛn i̱ thil kuan kä thil dee wä yɛn i̱di. Wä yɛn a nhial kɛ wä yɛn i̱di. Ɛn ɣöö mi li̱w yɛn kɛ ciöt Nuäärä ɣöö Nuääri yakä kɛ, Nuääri yakä kɛ gaar. Kumɛ jäŋni ma kua woc. Yeah, that's good. I like that. Mi wee lat ɣöö ŋa̱t kumɛ, ŋa̱t kumɛ jäŋni a woc, ja̱ŋ kuäär a woc kɔm. Banɛ kuäär ni yɔw lɔw bä dee yɛn lar. Bakɛ kuäär ka̱n bä dee ka̱m yɛ. Ŋu la jɛ thi̱n. That's good. Lɛ jɛ rɔ tɛɛr Riɛk Macar a luɔ̱ny. Bɛ kulɛ ben kuäär ma nyɔk, Riɛk Macar a woc ja̱ŋ. Ŋa bɛ ruac nyɔk. Ɛn in ciɛ jɛn. Ko̱r mɛ tɛɛr yɛn guɛcɛ ta̱a̱dɛ gɔaa. So thɛn in ŋuan bi involve thi̱n. Bia duŋdun tɛɛr cɛ mɛ ji̱ Nathɛr kɛ ji̱ Pangak ko̱r kiɛn tɛn. So mu yɛn ben kɛ unity of Nuer bia lar ɣöö kɔn banɛ kum jäŋ banɛ gɛr kɔn Nuäär kɔ yak kɔn ya banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn. My message is clear to you right now. Ɛn cia liŋ jɔw rɔ. Kɔn wut mi la ruac. Min bi na näk la latdä jɛ. Ca go̱o̱r li̱w na ɣi̱i̱ mal la latdä jɛ puɔ̱ny. Jɛn jɔw bä lat yɛ thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ wä thi̱n jɛn jɔw bä lat yɛ nɔmɔ ɣöö jɛn pa̱nykun ɣöö ko̱r naan ciɛnyɛ title ɛ tɛɛrɛ jɛ a lo̱ ɣöö kumɛ jäŋ min jakä Nuääri a wuɔc kɛ ni jɛ ba kɛ juɔc a la ɣöö ca tɛɛrɛ Riɛk Macar mi luɔ̱ny. A tɛɛr ni ɣöö kumɛ Junub Sudan ram mi jidid a ben kuäär. A cäŋ bɛ lɛl wee ja̱ŋ wä is okay kä ram mi bi cieny nööŋ. Kä mi cieny jɛ Nuäär kua ko̱r tɛɛr dakä jɛ ɛn kɛn wec dakä jɛ ba kuäär jidid ba nööŋ. Ji̱ ram mi kuɔ kacɛ ram ɛ ram thäl pä ɛn kan mɔ thäl pä ni wal. Pal yɛ rɛy diaal tɔ̱n. Ko̱r tëë ni la ɣɔr a ba ɛ ram a ruac ɛn a kɔk ɛn kan mɔ thäl pä. Ni ko̱r tuɔɔk 2013 ram kɛl kɛ dee diaal. Kan mɔ kum. Ta̱a̱ dɔɔr ɛn rebel, rel full rebel. Kan mɔ tuɔɔk bä pi̱th kulɛ tha̱a̱ny. Na Thaban dee ŋa̱ny wä rɛy dee wä rɛy jɛ kɛ kɛl, na Tharun kɛ kɔn dee wä kɛl, na Liaw Ca̱ŋ dee wä kɛl. Na dhi nɛy go̱o̱r te nɛy kɛl, ŋa̱t dee wä kɛl i̱ kɛ lo̱k ni wä. So ŋa̱c yɛn wä ti bia ria̱a̱ŋ ba kɛ riwdun riɛn ruac win win ɛn. Pär ɛn ni ɛ Gambɛl ɛn tääm cia rɔ gɔny kɛ rɔɔdun. Ni ɛ Gambɛl bä tuɔɔk kɛ nɛy ti kɛn ɛ no̱o̱ŋ ti thɔc jɛn go̱o̱r bi na nyiŋ kɛ bä bia rɔ gɔny kɛ rɔɔdun bia rɔ moc problem. Kan nɛ bia cuc ɛ gɔaa yɛn Nuäärä. Lun ɣöö jɛn ruac ɛ lat ɛ yɛ ɛn ɣöö yɛn Nuäärä diaal mi go̱o̱r yɛn ɣöö banɛ ko̱r tɛɛr tɛɛr ɛ ko̱r la title regime change. Tɛɛr ɛ ko̱r la regime change. This is the only way that our unity will come together. Jɛn jɔw bä kɛ lat yɛ ko̱r la ti jiɛk no̱o̱ŋ. So a jɛn jɔw bä päk thi̱n thil guam di̱t wä thi̱n. Kɛn kɛ thaar ni kɛ ɣöö ko̱r bɛ tuɔɔk tääm rɛy lɔɔkä bi ji̱ kɛ cuuc wä ko̱r tuɔɔk tääm. Thilɛ ji̱ business bi lɛ ja̱l. Duel kɔn diaal ba gak thilɛ duel wal. Kɛn diaal bikɛ jiɛn la röp ji̱ bikɛ ben kui̱ mɛ kui̱ mɛ. So kä mi lɛr ɛ ko̱r mi lun wä tɛr ni jɛ ɣöö ba juɔ̱ny kumɛ thäl pa ker ba kumɛ dee lɛ thäl mi dee na ŋuɔt kä bi duel gɔr gɔw ko̱r dee ko̱r mi ji̱ di ni. Jɛn my message. Mi matdä kä video kuändi ni Joseph Majiɛk Gany. Tëë ni la nhɔk video ni ken ɛn ca ba mi video ni ɛn diaal. La nhɔk ram ruac kɛ puɔ̱ny nɛmɛ Majiɛk Gany nɛmɛ ciek yual burik. La nhɔk video ni ken why? Kä ni ran ruac kɛ puɔ̱ny ɛ puɔ̱ny mɛ mi puɔ̱ny thuɔk bɛ thuɔk. Nɛy tɔ̱ mi video buk rik mi ca jek kä Canada cɛ ruac ba ŋa̱c jɛ puɔ̱ny cɛ ruac ba cɛ rɔ pär wä la video. Mi Majiɛk Gany ben ruac ka political analysis. Mi lun wä ruacɛ kä ɣöö ɛn nɛmɛ tëë ni tëë tëë. So kä my life right now mɛ kuɔ̱tɛɛ cäŋ ji̱ guic ni la video ni diaal bä kɛ liŋ. I don't do that. Tɛl certain video ni liɛŋ. Ɛ ɣöö ji̱n jiök ji̱n kɛ Nathɛr la na wä jiök ɣöö ji̱n ji̱ Nathɛr kua ma yɔt ɛ mi go̱o̱r ji̱ go̱o̱r gaar ku ji̱n bi mac bi yɔt ji̱. Mi tëë ji̱n ram la wä la video kä gaat Nathɛr bi gaat Nathɛr jiök yɔt mac bi mac bi yɔt ni ji̱n ciɛ gaat Nathɛr. Kɔn ji̱ Nathɛr ni ko̱r wä ni ja̱ŋ mi tëë ni ja̱ŋ ni luɔt. Bi nɛy kɛ juɔc go̱o̱nɛ mi go̱o̱nɛ puɔ̱nydɛ Nathɛr ya cuɔt piny. We need our clear message. Bi nɛy kam yɛ yɛn nɛy diaal kä Junub Sudan. Our message, we need our own state. Bi nɛy te freedom. Nathir ciɛ wec mi lun wä jɛn wec kual jɛ kumɛ Junub Sudan ciɛ wec mi dee cuɔt piny. Ɛ te gaat kɛ thi̱n kɔn wun ti ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛ te gaat kɛ thi̱n ci ca da̱a̱ ŋa̱c kɛ jɛ jɛn wec ɛ kual kumɛ Junub Sudan lɛ jɛ kɛ. Ko ruecni ja̱ŋ ɛ jɛn kua Nathir ɛ cuɔt piny kɛ jɛ ɛ bi Nathir mi la mëëdan kä Bruntic ni wal ni Liŋli̱th ɣöö jɛn administrative area. Ɛ jɛ la capital city mi di̱i̱t ni wal rɛk kä Nuäär. Dee ben cuɔt piny ɛ wal ɛ wut ja̱ŋ. So ja̱ŋ cakɛ rɔ näk ɛ jɛ cɛ kɛ thaarɛ dɛ nɛn. Ka amäni tɛ bɛ kɛ thaarɛ dɛ nɛn. Ko ja̱a̱ŋ ni kɔn tɛk Nathir kiɛ ku tɛk Bur Bey ci wec ɛ wec näk nɛy kɛ mɛn ɛn tɛm kän ko̱r ɛ thok. Kɔn te nɛy ko̱r nɛy jiök yɛ kɔn yɛn gaat Bor cär te nɛy ko̱r. Te nɛy ko̱r ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn tɛk Nathir te nɛy ko̱r kɛ Ŋɔɔk Lual Yak bakɔ guic ni Ŋɔɔk Lual Yak kɛ Ŋɔɔk Lual Yak bakɔ mɛk cueer. Mi kɛn ja̱a̱ŋ nɛy ja̱a̱ŋ cuc thok ko kɛn ɛ lar ɣɔw bikɛ nɛy bi ŋeec kɛ thok ja̱a̱ŋ. Bakɛ naŋ kɛ 2000 mak ɛ jɛ lat ba lat mɛny. Kɛn ja̱a̱ŋ Ŋɔɔk, ja̱a̱ŋ Ŋɔɔk kuany ja̱a̱ŋ Padaŋ. Mɛ cuäär bikɛ weekend bi kɛn ɔ pän. So män bi kɛn lar ɣöö ji̱ Nathir kɛ kam stadium ci nɛ bi cäŋ kɛ kɛn. This is what we need. Gua̱n root cause. Gua̱n wuɔr mi te root cause. Kä ko̱r mi tɛɛr mi thil wä bi na näk bä. Jɛn jɔw lat yɛ ji̱n gat Nuäär la wä la video mi la ram wä la video la within 24/7. I̱ ji̱ Nathir kua mac yɔt wä go̱o̱r gaat ku la ji̱n la ji̱n kiɛ cie muɔr kä mac wä yɔt. Bikɛ lɔ wä support ca lat ruac ɛmɛ. Kɛ jɛ lɛn jɛn lo̱k i̱ wä nhɔk i̱ biɛ ŋa̱c i̱ ji̱n. Thilɛ kɛ Nathir wä mac yɔt i̱ te Riɛk Macar wä kua luɔ̱ny ɛ mi ci ni ti kun wun ti la lɛ 24/7. Bakɛ ma yɔt ɛ bi gaa lɔɔk title change ɛ wä kɔn regime change ban kum mi caŋ na thin i̱ jiɛk ko jɛn ɛ kun ɛ tɛɛr Nathir i̱ kum ɛ thil pa wuɔc ya for the regime change. Ba thil pa ba wuɔc ba ko̱r den no̱o̱ŋ. Ɛ jɛn go̱o̱r nɛ bäth kɔn ji̱ Nathir. Ci nɛ go̱o̱r wä ba nɛ yak ja̱ŋ thil luɔt mi puɔl nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛ go̱o̱r jɛn ɛ yɔn nɛ mac dɛ. Ani ji̱n gaŋ, thɔr gaŋ mi tëër ko̱r kɛ yɛ lɔ bum yɛn nyuɔth yɛn buɔ̱mdun kä bi ko̱r ko̱r mi thɔt thɔt bi pek dee rɔ yɔ cɛ cop Jubɛ. Bi resolve bä luɔk i̱di rat cɛ guɔ̱ɔ̱r. Lat i̱ ruac mi liŋɛ ni gɔaa ko̱k. Kueer luɔc wal ciɛ luɔc mi go̱o̱r ji̱. Bi lek kɛ nɛn kɛ thaar ni. Tëër ko̱r. Ruacni kɛ ni te Nathir, ruacni ni guɔ̱m ni wen da̱ŋ ŋuan diaal, ruacni ni wä kumɛ jäŋni mɛ a wuɔc kɛ ba no̱o̱ŋ kuɔr mi dɔ̱diɛn. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn diaal. Thilɛ gat Nathir bi ɛ lat i̱ mëë yan ɛ pal ko̱r. Thilɛ gat Pangak bi ɛ lat i̱ mëë yan ɛ pal ko̱r. Thilɛ gat Bul bi ɛ lat i̱ mëë yan ɛ pal ko̱r. Ko gɛr ni kumɛ jäŋ mi ciɛ lar i̱ Nuääri i̱ cikɛ ji̱ wec ɛ ŋuan mɛ. Ɛ ko̱r mɔ jɛn ko̱r ɛ nhɔk nɛ. Ŋu yɛn ɔ ko̱r wä tɛɛr kɔn lɔw kɔn ɛ buɔ̱m buɔ̱m nɛy na go̱o̱c la ɔ ɛ show up nɛ jɛn ɛ mi go̱o̱r yɛn nɔmɔ wun la dhɔn. Kɔn support that ci nɛ bi lɛl nɔmɔ. Nɛ kɔn la wä ɛ i̱ tɛɛr ko̱r tɛɛr ko̱r bikɛ ciɛ man kɛn wä kuany bikɛ yɛ lo̱k ɛ ko̱r. Wun la dhɔn duth kɔn gaat duany nɛ la ko̱r mɔ ciɛ ko̱r. Ko̱r mi thil title mi gɔaa. Ci nɛ go̱o̱r. Jɛ ruac bä lat yɛ ɣöö Nuäär tekɛ dhulumä. Kiɛ lɔk dee yɛn ti thini rɛw. Cia dee tekɛ Jɔŋlei thɔŋ mi. Ɛ jɛn ko̱r dee kɔn tɛr. Nathir puɔ̱nydɛ la ka ji̱ käny dee te state kɛ. Cieŋ ba state dee nɔ nyɔk käm raan. Dee ka wäär ji̱ Pangak dee te state. Dee ji̱ mi tiɛw dee te state ni diɔ̱k. Ko̱r län wut jäŋä kuäärä cɛ Nuäär yak cɛ go̱o̱r ɣöö bi Nuäär bikɛ te power. Jɛn jɔw kok kok bä lar yɛ. Bia tekɛ mal thil guam di̱t mi wä thi̱n. Run. But I worked for it. Like, I worked to be where I really wanted to be. Ya, thuɔk, thuɔk. Ani bia tɛm mal, bia tɛm mal yɛn diaal, ba la YouTube, bia wä ram wä jek, bia wä jek, ɛn cɛ gɔr, bye, thank you.